Sihova ʻEne ʻAfiona. ʻOku mau hanga atu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni ke mau kei fakafetaʻi mo fakamālō ki Hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e kei foaki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, naʻa mau toki fakamanatua ʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu, ko e fakamolemoleʻanga ʻemau ngaahi angahala mo homau ʻamanakiʻanga ki he moʻui taʻengata. Mau hanga atu koeʻuhi ko e kau tangata ko eni ʻoku mau kau fakataha ke pole ke nau lava atu ki Tonga. E ngaahi folofola ʻa e ʻAfiona, ko ʻemau faka-Kalaisi ia. Tamai Hēvani, ʻa e feitaulalo ʻa e ʻAfiona, tuku mai ho Laumālie ke kau mo kimautolu. Tāpuekina e hau homau fonua, kae ʻumaʻā e houʻeiki, kae ʻumaʻā e kakai kotoa pē ʻoku nau fanongo mai he ngaluʻea, ke hoko ʻa e polokalama ko eni ko ha meʻa ia ke langa ai ʻemau feʻofoʻofani mo ʻemau uouangataha, kae ʻumaʻā foki ke mau hoko ko ha kakai loto taha ke mau tauhi ki he ngaahi folofola ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ʻemau ngaahi tōnounou, fakakakato ʻemau lotu, ʻoku mau fai ia ʻi he ʻofa lahi ki Hoʻo ʻAfio, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole ke u fakatulou pea mo e aoniu ʻo e ʻunivēsi. ʻOku ʻaʻana ʻa e māmani ʻoku tau ʻi ai, ko ia pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku hau ʻi Hētesi. Ko ia e ʻOtua mei he taʻengata ki he taʻengata. Ko ia e ʻOtua ʻoku monūʻia ʻa Tonga, koeʻuhi ko ʻetau maʻu ha tui ki he ʻOtua moʻui. Tapu pea mo e hau hotau fonua, Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. ʻOku fakakoloa maʻu pē ki he Tonga kotokotoa pē ʻemau ʻi ha fonua ʻoku kei ʻākoifie lelei pē ʻa e pule fakatuʻi, he ko e pani pea mei langi talu hono tanupou hotau fonua. Tapu atu foki he fehuhu ʻa e fonua, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu atu ki he Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele fonua. Tapu atu ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā. Pea foki fakatapu atu ki he Sea ʻo e Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga Fale Alea ʻo Tonga. Tapu pea mo e kau palesiteni ʻo e ngaahi siasi, kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki ʻoku nau hūfekina hotau fonua ʻi he ʻaho pea mo e pō. Tapu atu ki he mātuʻa tauhi fonua, kae ʻumaʻā siʻi kau matāpule. Tapu atu foki, fakatapu koeʻuhi ko e kau pule fakavahe, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo. Pea ʻoatu e fakatapu ni ki he Tonga kotokotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama netiueka ʻIkale Vakai ʻo e ʻUnivēsi ʻi he efiafi ko eni. Ko e efiafi ni ʻoku fakafiefia maʻu ai pē kiate kimautolu ke tau kau fakataha ʻi hono talanoaʻi ha ngaahi makatuʻunga ke ʻāsili ai ʻa e monūʻia ʻa e fonua ko Tonga. Pea ʻi he efiafi ni ʻoku fiefia ʻaupito ʻaupito ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ke kei kau fakataha pea mo Mateitalo Mahuʻinga. Ko e tokotaha ia ʻoku fakaʻamu ke hoko atu ʻo fakafofongaʻi ʻa e vahe Tongatapu 7, kae ʻumaʻā foki ʻa Siua Taufa, ʻoku pole ke ne fakafofongaʻi ʻa Haʻapai 13. Neongo ʻoku ʻikai ke tau kau ʻi he efiafi ni pea mo Haunga Finau Kioa, ka ʻoku loto pē ʻa e polokalama ni ke kei fakamanatu atu ki he kāinga Lolo Halaevalu, tautautefito ki Vavaʻu 16, ʻa ʻetau fānau tama ko eni ʻoku pole ke foki atu ki ʻapi ʻo fakaʻaongaʻi e ngaahi ʻilo mo e ngaahi taukei ʻoku ne maʻu ke tokoniʻi ʻaki ʻa Vavaʻu 16. ʻOku koloaʻia e netiueka ʻIkale Vakai koeʻuhi ko Willis ʻUnga. Ko e tokotaha eni mei he Lolo Halaevalu ʻoku ʻilo pē ʻe he tangata ʻo Vavaʻu lahi ʻa e fāmili ʻUnga, ka ʻoku pole ke hoko atu ʻo fakafofongaʻi ʻa Vavaʻu 14. ʻOku tau kau fakataha pea mo Willis ʻUnga ʻi he pō ni, pea ʻi ai hono faingamālie ke fanongo mai e kāinga mei he Lolo Halaevalu. Kae ʻumaʻā foki ʻa e tokotaha ʻoku pole pea mei Nuʻusila, ko Sione Sitake, ke ne fakafofongaʻi ʻa Haʻapai 12. Ko ia ai ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ʻi ai foki pea mo Toketā ʻOfo Niumeitolu, ʻoku mau toki polokalama fakataha atu pē ʻi he Falaite, ʻi he Letiō ʻa Viliami Makasiale Naulu, pea mei ʻAositelēlia. Ka ʻoku pole ʻa ʻOfo ke foki atu ʻo fakafofongaʻi ʻa Tongatapu ʻUluaki. Houʻeiki pea mo e kāinga Tonga, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e netiueka ni, ʻoku taha matemate pē. Kātoa, kātoa hono fakakaukauʻi ha ngaahi lelei maʻa Tonga. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha lelei ia ʻe toe laka hake. Kapau ʻe loto taha ʻa e tangata pea mo e fefine Tonga, pea mei he fale ʻo ʻEne ʻAfio, pea mo e houʻeiki nōpele fonua, pea mo e kakai e fonua, ke tau tauhi ki he ngaahi finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku tui ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻo ʻUnivēsi, ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi ia, pea ʻe hoko ia ko ha faʻunga puleʻanga tuʻukimuʻa taha ʻi māmani, ke hoko hotau kiʻi motu mo hotau kiʻi fonua ko ha fonua ʻoku tau poletaki ʻa e moʻui fakaʻotua. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ke fakakaukauʻi Fale Alea, ke ʻeke ai e foʻi fehuʻi ko ia. Ko e hā ʻa e fakakaukau ʻe fai ʻe Kalaisi ki he fokotuʻu ko eni, ki he fakakaukau ko eni? Koeʻuhi, heʻikai ke ʻi ai ha haohaoa ʻi he moʻui ni. Ka kapau ʻe ʻekeʻi pe ko e hā meʻa ʻa Kalaisi ʻe fai ki he fakakaukau ko eni, ʻe tali ia ʻe he konisēnisi ʻo e tangata fakataha ʻi Fale Alea. Ko ha meʻa pē ʻe tokoni ki he masiva, pea tokoniʻi ʻa e faingataʻaʻia, ko e ngaahi meʻa lelei taha ia ke fakakaukauʻi ʻi hono fokotuʻutuʻu ʻo e ngaahi lao mo e ngaahi taumuʻa ngāue ʻa e fonua ko Tonga. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku tukuange kia Mateitalo Mahuʻinga, koeʻuhi naʻe ʻi ai ʻa e fehuʻi naʻe ʻomai pea mei he, ʻiate kimoutolu ʻoku mou fanongo ki heʻetau polokalama pea mei he uike kuo ʻosi. Pea naʻe kole ai ʻa Talo kia Sylvester ke ne toki fakamahino muʻa ʻa e fakakaukau ko ia ʻi he polokalama hoko. Pea ko ia ʻi he faingamālie ko eni ʻe tuku e taimi kia Mateitalo Mahuʻinga. Mālō Talo. Hūfanga atu ai pē ʻi he fakatapu kuo ne aofaki ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā moʻoku ke u fakatalanoa atu, houʻeiki mo e kāinga Tonga. Koeʻuhi ko e polokalama ko ia ʻo e uike kuo ʻosi naʻe ʻomi ai ha ongo fehuʻi ʻe ua ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e polokalama. Pea ne u kole ai kia Sylvester ko e ʻuhinga ke kamata ʻaki ia e polokalama he efiafi ni, makatuʻunga pē mei he taimi. ʻI he tohi tangi ko ia ʻa ē naʻe ʻomi ki ai ʻa e fehuʻi, ko e hā ʻa ʻeku tuʻunga ʻi he tohi tangi ko ia ʻa ē ne fakahū atu ʻe Lord Lasike, pea mo Lord Tangi, pea mo e Fofoʻanga ki Heʻene ʻAfio, ʻo fekauʻaki pea mo hono fakafoki atu ʻa e mafai ko ia ki hono fili ʻo e Palēmia, pea mo ha toe ngaahi meʻa kehe, kapau naʻe kau mo ia ʻi he tohi tangi ko eni, ʻoku ou poupou pē Sete au ki ai. Hangē ko ia ko ʻeku lave ki ai ʻemau malanga. Ko e ʻuhinga ko e network ʻIkale Vakai ʻi he ʻUnivēsi, ko e taumuʻa tuʻuloa ia ke hoko ʻa Tonga ko hotau fonua, ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi. ʻI he puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, ʻoku mahino ai kiate kitautolu, ko hotau tuʻi, ko e pani pea mo e fakamānava ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa kotokotoa ʻi he faʻunga puleʻanga ko eni, ʻo kau ai ʻa e ngaahi tuʻunga kotokotoa pē ʻi he fonua, ʻoku taliui ia ki he ʻOtua. ʻA ia ko e falala ʻa e kau taki ʻo e fonua, ʻoku ʻave kotoa ia ke fai mai ʻa hono tataki, pea mo hono fakahinohino ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e taliui ʻa ia ʻoku ʻomi ʻe he temokalati, ko e taliui ki he kakai. ʻI he faʻunga puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, ʻoku taukaveʻi ke fanongo ki he kakai, ka ko e taliui, ʻoku taha pē ʻa e feituʻu ʻoku ʻave ki ai, ko e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga, he ko e meʻa kotokotoa ʻa ē ʻoku fekauʻaki pea mo hono tataki ʻo ha fāmili, faʻunga puleʻanga, sōsaieti, pe ko e siasi ʻi māmani, ko e māʻolunga taha ʻo e tataki pea mo e fakahinohino ʻoku mei he ʻOtua pē ia. Ko ia ai, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ʻoatu ʻa ʻeku poupou kakato ki he tohi tangi ko ia naʻe fakafou atu pea mei he fōfoʻanga, Lord Tangi pea mo Lord Lasike. Ko e ua ʻa e meʻa naʻe tokanga mai ki ai ʻa e fehuʻi ʻi he uike kuo ʻosi, ʻo fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ia ʻo Siaina ʻi Tonga. ʻOku ou taukaveʻi fakataha pea mo e netiuoki ʻi Kalevākai ke taʻaki fuʻu toʻo kakato ʻa Siaina pea mei Tonga. ʻOku mahino ʻaupito ʻaupito, ʻoku ʻikai ko e kakai eni ʻo Siaina ʻa ē ʻoku nau tuʻu mavahe pea mei he puleʻanga ko ia ʻoku tataki ko e puleʻanga fakakominiusi. Ka ko e ʻuhinga, ko e ngaahi ʻū fakafōtunga ʻa ē ʻoku ʻomi ki Tonga, ʻoku ʻomi ia ʻe he kominiusi, pea ko e meʻa kotokotoa pē ʻa ē ʻoku fekauʻaki pea mo e kominiusi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi meʻi lelei ia ʻe taha ai. ʻOua muʻa naʻa tau hanganoa ʻi he foʻi fakahekeheke mo e foʻi olopoto ko eni, ʻoku ʻomi ʻaki ʻa e ngaahi tokoni ki hotau fonua, ʻa e ngaahi paʻanga ʻa ē ʻoku ʻomi ke langa ʻaki hotau fonua. Ko e hā leva hono mahuʻinga ke ʻoange ha kiʻi taʻu ʻe fiha pea mei heni, kuo hoko ʻenau ʻāsenita fakapulipuli, kuo hoko ʻenau ʻuhinga ʻa ē ʻoku ʻikai ʻasi mai kia kitautolu, ʻa e ngaahi tokoni ko eni, ʻa e ngaahi langa fonua ko eni, ko hono fakakātoa ʻoku ʻuhinga pē ia ke nau maʻu ʻa Tonga maʻa kinautolu. Maʻu ʻe hai? Maʻu ʻe kinautolu ko e puleʻanga kominiusi. ʻA ia ko e puleʻanga ia, ko e tatau ia ʻo e tēvolo ʻi māmani. Ko e hā leva haʻaku ʻoku fai ki ai, pea mo e ʻIkale Vākai? ʻI he netiuoki ʻIkale Vākai ʻoku teuteu ʻi he kahaʻu vave mai ke launch ai ʻa e movement ʻi ʻAmelika ni, ʻiloa ia ko e End the War Movement. ʻA ia, he ko e ʻuhinga tautefito kuo ʻomi ʻe Siaina ʻa e Covid-19 ki ʻAmelika pea mo māmani, ko e sio taha pē ke fakaholofaʻi ʻaki ʻa ʻAmelika. Ke fakatooki ʻaki mo e ngaahi fonua ko e ʻuhinga ka nau eʻa ʻo puleʻi ʻa māmani, fakaʻekonōmika, fakakautau, mo e toe hā ha faʻahinga ʻuhinga, ko e anga ia e fakakaukau ʻa e puleʻanga kominiusi ko ia ʻo Siaina. Ka ʻi he movement ko eni, ʻoku fakaafeʻi ki ai Tonga kotoa, ʻo tatau ai pē ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai ʻi māmani. Pea pehē foki ʻe ʻave ʻa e awareness ko eni ki he kakai kotoa ʻo māmani, ke nau kau mai. Ke nau kau mai, tekeʻi ʻa Siaina pea mei Tonga, pea kau atu ki ai mo e ngaahi ʻotu motu ʻo e Pasifiki. Pea ʻikai ke ngata ai, pea mo hono taʻofi ʻa ʻenau ngaahi fakakina ko eni ʻoku fai fakamāmani lahi, ʻo hangē ko ia ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he ngaahi ʻaho ni ko e Kōviti 19. Ko e anga ia ʻa e kiʻi fakamatala nounou Sylvester ki he ongo fehuʻi ko eni ʻa ia naʻe tuku mai ʻi he uike kuo ʻosi. Sino e meʻa ke mahino kiate kitautolu, ko e superpower ko ē ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻa e feinga ʻa Siaina mo e ngaahi tukui fonua ʻo māmani, ko ʻenau meheka mo e loto kovi ko ē ki ʻAmelika. Ko e superpower ia ʻoku fakavaʻanga ia ʻe he toʻukupu ʻo e ʻOtua maʻa e fonua ko ʻAmelika, ko e fonua ia ʻo e talaʻofa. Kuo ʻofa atu, fakaʻapaʻapa atu, leveleva malanga, kau tatau atu. Fakamālō atu ʻaupito Talo. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ou tui ko e ngaahi fakamatala ko eni ʻoku mou fanongo mai ki ai, ʻoku ʻosi tali ʻio pē ki ai homou loto mo homou laumālie. Kapau ʻe tali ʻa e tangata Tonga pea mo e fefine Tonga, ʻa e faiako, ʻa e minisitā, ʻa e palēmia, ʻa e tuʻi, tapu mo ʻEne ʻAfio, ʻa e tamai ʻi ʻapi. Ko e taimi kotokotoa pē te tau tali ui ai ki he ʻOtua, ʻe ʻi ai e ngaahi mana ʻe hoko heʻetau moʻui. Ko e ʻuluaki mana pē ʻe hoko mai ko ʻetau fakatomala. Ko e taimi te tau fakatomala ai, te tau lava leva ʻo sio ki he ngaahi meʻa foʻou ke tau fai, he ko e meʻa ia naʻe totonu ke fai. Pea tau lava ʻo sio ki he ngaahi meʻa naʻe totonu ke tuku, he ko e meʻa pē naʻe totonu ke tuku. Pea ko e ngaahi liliu fakaekitautolu fakafoʻituitui, pea ʻi he ngaahi liliu ko ia ʻi hotau ngaahi loto fale, te tau ofo ʻaupito ʻaupito. He hoko ʻa Tonga ko ha fonua mohu tāpuekina, ʻaki pē ʻetau ʻapasia ki he ʻOtua, ʻo fakaʻaliʻali ia ʻi heʻetau tōʻonga moʻui mo ʻetau ngaahi ngāue ʻoku fai, tautautefito ki hono fakatahaʻi ʻo e ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni ke fakalele ʻaki ha fonua. Hangē ko ia ʻoku mahino kiate kimoutolu, ʻoku tui tatau ʻa e Tonga kotokotoa pē ʻi māmani, ʻoku ou tui te ke ʻio pē ki ai, ʻoku tau ongoʻi lalo ʻaoa ʻaupito ʻaupito ki Siaina. ʻOku ʻi ai ʻa e lea ʻoku taka he fonua, meʻapango pē ʻoku ʻikai ke tau lava toe liliu. Ka ko e ngaahi fili ko ē ʻoku tau fai, ko e taimi ʻoku tau fai ai e fili hala, te tau kai mo inu pē hono nunuʻa. Pea ko e faingataʻa ko eni ʻoku lolotonga hoko ʻi hotau fonua, ʻoku tau ʻilo pē naʻa tau fai e fili hala. Pea ko kitautolu pē naʻa tau fai tuʻutuʻuni ko ia. Pea ko kitautolu pē eni ʻoku tau kafa ʻi he fuʻu pōpula ko eni ʻoku tau moʻua ai ki Siaina. Kāinga Tonga, ʻoku kole atu e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, malava pē ke tau toe ʻunu mai pē tautolu ke tau fakataha. Tau fakataha pē tautolu he ko ʻetau fanga kui naʻa nau fakatahataha, ʻo nau ʻalofi ʻenau kalia, ʻo nau siu ʻa māmani. Pea naʻa nau ikuna, pea naʻe teʻeki ai ke haʻu ha fonua neongo ʻenau mālohi ʻo puleʻi ʻa Tonga ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e ui e ʻaho ni ʻoku ui ia kiate koe pea mo au. ʻOku ui kiate koe pea mo au ke ta toe foki mai ki hota Tonga. Ta toe foki mai ki hota ʻofa fonua. Ta toe foki mai ki hota ʻulungaanga naʻe fanauʻi kitaua mo ia. Ko e kakai kitautolu, ʻoku kehe atu pē ʻetau tui ʻi ha toe kakai ʻi māmani. Ko e taimi te tau ngāue fakataha ai ke tekeʻi ʻa e fuʻu ivi lahi ko eni ʻoku vaka ai e tēvolo ʻi māmani ko Siaina, ʻe lava pē. ʻE lava pē. ʻE lava pē heʻetau ngāue fakataha. Fakamālō ʻaupito Talo. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku tau fiefia koeʻuhi ʻoku tau kau fakataha eni pea mo Willis ʻUnga ke hoko ko ha fakafofonga ʻo Vavaʻu 14. ʻOku ʻiloa pē ʻa Willis ʻUnga, ʻoku ʻilo he tokolahi ko Lui. Pea ʻi he faingamālie ko eni ʻe tuku ki ai ke fai ʻene talanoa ki he ngaahi fakakaukau ke ʻalu mo ia ʻo langa hake ʻaki hotau fonua ʻi Tonga. Mālō Uili Tonga. ʻIo, mālō ʻaupito e maʻu ʻa e fakatoka mai ʻa e meʻa ʻoku totonu ke aʻu ki he Tonga kotoa pē. ʻOku ou kole fakamolemole atu e kāinga, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou tokanga au ki ai. Ko e ngaahi meʻa, ko e ngaahi teu ngāue kotoa pē ʻoku tau fai, ka ʻoku fakaʻosi pē ki he meʻa fakapaʻanga. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou tokanga lahi ki ai. Ko e meʻa ko eni ʻoku lau ki ai ʻa Talo, ʻoku ou fakaʻamu ke fanongo ʻa e Tonga kotoa ki ai. ʻOku foʻou pē foki ia ki he Tonga. Ko e tali naʻa ku fanongo ki ai he taʻu ʻe nima mahalo kuo ʻosi. Pea naʻa ku kalokalo lahi fanongo ki ai. Ko e ʻeke atu ki he tokoni palēmia ʻo e ʻaho ko ia. Pe ko e hā e meʻa ʻoku nau fuʻu māfana pehē ai ki Siaina. Ko e mafisa ke pē ʻa e tangata tokoni palēmia ko eni ʻo pehē atu, he ko fē ha fonua ʻoku ne tanu hotau hala? Ko fē ha fonua ʻoku ne langa ʻetau? Ko e ngaahi talanoa ʻoku fakamomoko he koeʻuhi ko e matapā ko ē ʻoku hū mai ʻa Siaina, ʻe hū mai he matapā ʻo e fakahekeheke, ko e kākā. Te u tala atu pē meʻa ko eni. Kapau te mou fakatokangaʻi ki he ʻū tokoni kotoa ʻa e ʻū puleʻanga ki Tonga. ʻI he ngaahi tokoni ko ia ʻoku fakamoʻoni ai e puleʻanga Tonga. Ko e ngaahi tokoni ko ia, ʻoku teʻeki ke toʻo ʻa e hingoa ia e fonua tokoni ki he project ʻa ia ko ē naʻa nau fokotuʻu ʻi Tonga. Ko e sola, ko e sima, ko e hā, ʻe kei pipiki pē ai honau hingoa. ʻIloʻi hono toʻo, ko ʻete totongi fakafoki ʻenau meʻa, kae ʻosi honau hingoa mei Tonga. Ko e ngaahi fuʻu langa ko eni ʻa Siaina ko eni ʻoku fai ʻi Tonga, ʻoku ʻikai ko ha langa ia ko ha foaki maʻa Tonga. Ko e langa ia ke nau hanga ʻo haʻi ʻaki ʻa Tonga. Kapau te mou fekumi ki he, ko e ʻikai pē ke ʻi ai haku taimi feʻunga he ʻaho ni, ki he ngaahi agreement ko ia ʻa e puleʻanga Tonga mo e, ko e langa kotoa ʻa Siaina, pea ko Siaina pē, Nuʻusila mo fē. Ko e fakaʻosi, ʻoku ke ʻouna pē ʻe koe ʻa e sima mo e kiʻi fale naʻe langa he motu meʻa, ka ʻoku ke ʻiloʻi, ʻoku ke kei haʻisia pē koe ki ai, ʻuhi he ko e tokoni paʻanga ʻa e fonua ko ia. Mahalo ʻoku kiʻi ofiofi atu ki he meʻa ko eni ʻoku lau ki ai ʻa Talo. Ko e feinga ʻa Siaina ke ne haʻi pehē ʻa Tonga. ʻOsi haʻi ʻe Siaina ia Haʻamoa. Pea ʻoku toe fuʻu faingataʻa ʻa Haʻamoa ia ke toe ʻi ai haʻane kenu. He ko ʻenau tauʻatāina pē mei Siaina, ke nau fakafoki ʻa e paʻanga ʻa Siaina. Sio ki he kākā ko ē ʻa Siaina ʻoku ne fai. Ko e United Nations ni ʻoku ne maʻu kātoa ʻa e information ko ia mo e tokoni ʻa Siaina. Ko ʻeku tokoni pē te u fai atu ki ai. ʻA ia ʻi hoku vahe ko ē te u hū mai mei ai ʻo fili. Ko ʻeku tokoni ki he marketing pea mo e finance ʻa e puleʻanga. Ko ʻetau nofo ko ē ʻi Tonga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne pehē, pe te ne fakamahuʻingaʻi mai pe ko fē meʻa ʻe maʻu ai ʻa e moʻui ʻa e kakai. ʻE kāinga, te u talanoa pē ke lava ke aʻu atu ʻeku ngaahi ʻuhinga. Ko e meʻa faingofua taha ia ʻa e koloa ko ē ʻa Tonga ke ʻalu ki muli. Ka ko e ʻuhinga kuo pau ke ʻi ai e co-op. ʻA e co-op ko ē ʻoku fai pē ko eni ʻi ʻAmelika ni. ʻUhi ke haʻu pē ʻa e tangata Tonga ia mo ʻene foʻi niu ʻo fua mai, pea ʻosi pē ʻalu ia. ʻAlu ia toe tō mai ha meʻa ke ʻomai. Mai mo ʻene tangai talo, mo ʻene ʻOku tonu leva ke ʻi ai e kōʻopu ke nau fai ko ē hono fakamāketi ʻa e koloa ʻa Tonga ki muli. Heʻikai te ke ʻalu ʻo tō, pea ke toe ʻalu ʻo huo, pea ke toe ʻalu, pea ke ʻosi, pea ke toe haʻu ʻo fohi hoʻo manioke, pea ʻoku lahi e ngāue ia ka ʻoku ʻi ai e tangata, pea mo e entity, pea mo ʻene ngāue te ne fai, pea vahevahe ko ē ngāue ko ia. Pea lava leva ʻo paasi mai hoʻo foʻi manioke ke ʻave ki muli, pea ʻoku ʻave ki he feituʻu totonu. Ko e meʻa ʻoku faingataʻa, ko ʻetau feinga pē ko ē ke tau fai kātoa e ngāue. Te ke ʻalu ʻo huo, tō hoʻo manioke, tō hoʻo koane, ʻosi te ke toe haʻu, ʻosi te ke toe haʻu ʻo fakamāketi. Pea ʻosi pē haʻu ʻo uta, pea ʻosi pē te ke toe ʻalu ʻo tufa hoʻo meʻa ʻi Nuʻusila mo e. ʻE kāinga, ko e taimi eni ia ʻo e ngāue ʻaki ʻa e ngaahi tekinolosia ʻo e ʻaho ni. Ko e ngaahi maʻu pē ia mo e ngaahi tōʻonga ngāue naʻe fai pē ia ʻe Tonga mei fuoloa. Pea heʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakataʻeʻaongaʻi ʻenau meʻa, ko e ngataʻanga pē ʻenau ʻilo. Ka ko e te ʻilo ko ē meʻa ko ē ʻoku toe sai ange, ko e meʻa ia ʻoku ou hū mai ai au. Naʻa ku, kae kehe, ko e niu ko ē ʻa Filipaini, ko ʻenau department ko ē ʻoku nau control ko ē niu ko e PCA. Ko e Philippine Coconut Authority. Pea ʻoku nau maluʻi ʻe nautolu ʻenau niu he ko ʻenau trading commodity ia mei Filipaini. Naʻa ku fakaava e meʻa ko ē he 80, ʻo hū hangatonu mai pē mei Filipaini ki ʻAmelika ni, ʻo ʻalu ki he warehouse ko ē ʻa e Safeway ʻoku tuʻu ko eni ʻi San Francisco, ʻo toki tufa ia ki he falekoloa. Pehē pē mo e Vons, pea u ʻomai leva ʻa e manioke mei Malēsia. Haʻu hangatonu pē ki heni, naʻe ʻikai ke u ʻalu ʻo tufa manioke ke u helaʻia, ke tufa ki he kakai. Hangatonu pē ʻosi package pē ia, pea ko e package ko e Vavaʻu. Mou sio, ko ʻasi ʻa Vavaʻu ia ka ko e meʻa ia mei Vavaʻu. Meʻa ia mei Malēsia, ki motu ko Penang. ʻO ʻalu pē ia ki he warehouse ko eni ko e ʻū falekoloa, pea tufa ia ai, pea nau tufa leva ʻe nautolu ki he fanga kiʻi ethnic store. Siaina mo e meʻa. ʻIkai pē ke u sio au ia ʻi ha container mo ha simeni ʻe taha. Pea ʻe toe lōloa, ʻe te u toe lau atu e meʻa kehe. Ka ko ʻeku ʻuhinga eni. Tau fokotuʻutuʻu ngāue, ʻoange e meʻa totonu ki he tama totonu ʻoku ne ʻilo ʻa e meʻa totonu ke fai. Pea ʻe te tau fiemālie leva ʻo fakatatau pē mo ʻetau ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni ʻoku fai. Ko hoku strength, ko e marketing and finance. Ko ia pē. ʻIkai ke u, te u hangē pē au ia ko e pusi. Taha pē hoku faiva, ka ʻi ai ha fili ʻe haʻu, ko e lele ʻo kaka ha fuʻu ʻakau. Pea ko ʻetau fokotuʻutuʻu ngāue ko eni. Ke tau takitaha lea pē ʻi he meʻa ko ē ʻoku ke ʻilo mo. Ko e meʻa eni ʻoku ou ʻilo, pea naʻa ku fai. Kae kehe, ko ʻeku fakaʻaliʻali ngāue atu pē ia, ko Tonga ia. Ka ʻoua toe fiemaʻu ha taha ia ke haʻu mei ha feituʻu kehe ke fai e meʻa ko eni ʻoku tau feinga ki ai. ʻOku fonu pē manō mo e kilū pē ia ʻi he lalo vaʻe pē ia ʻo e Tonga ʻi Tonga. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo e feituʻu ko ē ke ʻave ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻilo e feituʻu ko ē ke marketing ki ai. ʻOsi maʻu kātoa ʻe au e meʻa ko ē. Te u tala atu au ʻa e ngaahi foʻi ʻakau mo e meʻa, pea te mou ʻohovale moutolu he value e meʻa ko ia. Kae kehe, ko e anga pē ia ʻeku fokotuʻutuʻu ngāue atu. ʻOku ou fakaʻamu au ke ʻalu ʻa e kakai mei ʻAmelika ni ki Tonga ki he fili. Pea ke toʻotoʻo ha kiʻi meʻa ke ke tokoni ki he, ʻoua naʻa mou pehē ʻoku ou fie fakamatala mālie au, ʻikai. Tau tatau kātoa pē tautolu. Ka ʻoku ʻi ai ʻeku kiʻi ʻaikona ke u ʻalu mo ia. Pea ko e mo e kiʻi taukei ke u ʻalu mo ia, ke tokoni ki he economy ko ē, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fonua he Pasifiki ʻe toe tatau mo Tonga. Ko Tonga ia, ke ʻoange pē ha meʻa, ko e kole e motuʻa ko hai mei feituʻu ko ena ʻo Fakafanua. Lui, mai pē koe ha kiʻi meʻa ʻe taha. Laʻusi mai pē koe ha kiʻi meʻa. Kapau ʻoku ke pehē ke mau tō e manioke, pe ko e hā e species e manioke. Ke mau tō pē, pea foha, pea ʻave. ʻOua ʻe tō foha, pea ʻosi ko ē pea mau toe kai pē ʻe mautolu ʻemau meʻa, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha uta ia ke ʻave. Ko e meʻa ia pē te u lava ʻo tokoni ai, ʻoku ou ʻilo ʻe au, ko e foʻi meʻa mālie eni, naʻa ku ʻave foʻi temata ʻe nima, taʻu eni 20. Haʻu mo ia ʻi Tonga ʻo ʻave, ʻepi ko eni ʻi Peki. Tesi he siana, pea u ʻalu atu ko ē, naʻe talamai ʻaho ʻe tolu pea ʻalu ange. ʻAlu atu ʻaho ʻe tolu pea mai he siana. Ta kiʻi talanoa muʻa. Fakaʻekeʻeke mai he siana pe ko e maʻu mei fē ʻa e foʻi temata. Pea u talaange ai, ko e ʻomai mei Tonga. ʻA e tuʻu, ʻoku ʻikai ke mahino ki he siana ʻa Tonga. Toʻo mai leva e fuʻu mape ʻo toe huʻi ʻa Tonga. Sio ki he koula ʻoku tau nofo mo ia ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu. Ko e value ko ē ʻo e meʻa kotoa ʻoku ui ko e BRICS, ko e BRIX. Ko e tā ko ē ʻoku toki ʻilo au ko e BRICS ia ko e value e shelf life ko ē ʻo e ʻū meʻa. Tā ko ē ko Tonga ko e māʻolunga taha ia ʻi māmani. Pea ko e talamai leva ʻe he siana, ko e tomato paste. ʻOku taʻofi he kautaha canning company ia, ʻa e tomato paste ko ē ʻa Pelesiume. He ko e māʻolunga taha ia ʻa Pelesiume, ko e 28 pe ko e 29. ʻOsi ko ē sivi ko ē Tonga, tā ʻoku māʻolunga Tonga ia ha toe fonua ʻi māmani, ʻa e foʻi temata pē. Ko e BRICS ia ʻe 33. Pea talamai, kapau ʻe tō ʻe Tonga ʻo mass produce ʻa e meʻa, mahalo te mou ngata pē moutolu he temata. He ʻikai ke mou toe kapa moutolu. ʻUhí he te ke tō temata ʻi kolo, tō temata. Ka ko ʻene fua, ʻoku ʻikai te ke toe helaʻia ke toe kumi ha meʻa ke ʻave, haʻu fua mai pē koe ki he kōʻopo, hanga he kōʻopo process, pea ʻalu fakapuna pau toe lau pē ʻo liliu, pea mei he tomato paste ki he pauta. Ko e spray dry. Ko e pauta ko ia ia pea fakapuna mai pē ia. ʻE kāinga, tau toe lōloa tautolu he talanoa. Foʻi meʻa pē taha ʻe maʻu ke moʻui ʻa Tonga, ʻosi moʻui ʻa Tonga ia. Ka ʻoku lahi e fanga kiʻi meʻa ia te lava ʻe kita ʻo ʻoatu. Pea ko e, I know the homes for every product that I can present. Ko e talanoa eni ko e meʻa naʻa ku ʻosi fai. Pea naʻa ku ʻi ai ʻeku katiloka. Well, anyway, too long ʻi he lau au ki ai. Ko e foʻi meʻa pē eni ia, ke tau fafangu, pea ʻa e kakai, ka ko ʻenau ʻā, ʻoatu e meʻa totonu te nau fai ke nau moʻui ai. Kapau ʻoku ʻikai ke palanisi tatau ʻa e meʻa ʻoku ou fakamatala ki ai pea mou kātaki. Ka ko e tau feinga foki ke tau okooko ha meʻa ke ʻave ke tokoni ki Tonga. Ko e meʻa kotoa, ko e lao mo e hā, ko e te tau fetakai pē tautolu mo e tau kumi ha meʻa ke siʻi moʻui ai e kakai. Ko e taha ia e meʻa te u lava tokoni lahi ki ai, ko e marketing and ki he ngaahi product kehekehe. Kae kehe, ne u fetuku meʻa mai mei Malaysia, mei Bangkok, ko e meʻa naʻe ʻomai mei Bangkok ko e tuna, ko e kapa tuna. Haʻu ia ʻo ʻalu ia ki Puerto Rico. Ka ʻoku lolotonga lele ai ʻa e motuʻa ia ne ʻosi ʻai ʻe au ʻo ʻalu ia ki Puerto Rico, ko e taʻu eni 20 meʻa ko ia. Pea mo e ʻū meʻa kehe pē. Mou sio ange ki ai. Tā ko Tonga ia, ʻoku nau nofo pē nautolu, nau tuʻu pē, nau tākoto pē he mano mo e kilu. Ka ko hono ʻuhinga, ʻikai siʻi ʻi ai ha motuʻa te ne ʻilo pe ʻe fēfēʻi ʻa e meʻa ʻoku tau pehē ko e veve ʻo Tonga. Tā ko e koula ia ki tuʻapuleʻanga, ko e taʻeʻilo pē the home of that product. Mālō, naʻa ku maumauʻi homou taimi. Fakamālō atu. Mālō ʻaupito, Willis ʻUnga. Kāinga Tonga, ʻoku mou fanongo ki he fakamatala ʻa e tangata taukei ʻi hono fakamāketi e ngaahi product ʻo hotau fonua. ʻE hangē ko ia ʻoku meʻa ʻe houʻeiki pea mo e kakai e fonua. Ko e ʻekonōmika, ko e meʻa fakatupu nonga ia ki he kakai e fonua, pe ko e meʻa fakatupu hohaʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku lava ai ʻa e Tonga ʻo moʻui ʻiate ia pē, pea ʻoku fiemālie. Ko e taimi ko ē ʻoku feʻamokaki ai, ʻoku ʻikai ke maʻu ha nonga. Ko ia ʻoku fiemaʻu ʻaupito e kau tangata ko ē, hangē ko Willis ʻUnga, ke lava tokoni ki hono langa hake ʻa e ʻekonōmika, ʻaki hono fakatau atu ʻo ʻetau ngaahi koloa pē ʻoku tau lava ʻo maʻu pē ʻi Tonga. Mālō ʻaupito Lui, hangē ko ia ko ʻeku fakahohaʻa ʻanenai, houʻeiki mo e kāinga, neongo ʻoku ʻikai ke tau kau heni pea mo Haʻunga Finau Kioa, ko ia ʻoku pole ki Vavaʻu 16, ko Willis ʻUnga foki pe ko Lui ʻoku pole ki Vavaʻu 14. Ka ʻoku fie ʻoatu pē ha pōpoaki ʻofa, pea mei Haʻunga Finau Kioa ki he Tonga kotokotoa pē ʻoku mou fanongo mai, tautautefito ki hono kāinga ki Vavaʻu 16. ʻOku ʻi ai e polokalama ʻoku lolotonga femoʻuekina ai hoʻomou fānau tama, ʻoku lolotonga takai ʻi he ngaahi state ʻi ʻAmelika ni, koeʻuhi he neongo pē te nau ō atu ʻo fakafofongaʻi ʻa e ngaahi vāhenga ʻoku nau kau ki ai, ka ʻi he taimi tatau pē, ʻe ō atu ʻa e kau fakafofonga ko eni mo nau tokangaekina mai ʻa e kakai Tonga ʻoku mau fokoutua ʻi he fonua muli ni. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku ʻoange ia ki he fakafofonga ki Haʻapai 13, Siua Taufa, ʻoku fakafanongo mai ʻa e kāinga pea mo e fāmili, tautautefito pē ki Haʻapai 13, kau mai e Tonga kotokotoa pē, koeʻuhi ko e pole ʻoku fai ke foki ki ʻapi, ʻo fai ha tokoni, koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi fakaʻamu vivili, talu e nofo mo ia he tupu hake, ʻoku kei hoko pē he taimi ni ʻi he ʻotu Haʻapai. Ka ko ia Siua, tuku atu e taimi ko eni kiate koe. Fakamālō atu Maʻu he faingamālie kuo tuku mai kiate au ke fakahoko atu e polokalama ko eni he efiafi ni. ʻOatu e fakamālō ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei ha tapa pē ʻo e ʻunivēsi ki he polokalama ko eni he efiafi ni. Pea ʻoku hounga ia kiate kimautolu. Ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko Siua Taufa, ko e kanititeiti maʻa Haʻapai 13, ʻa ia kuo u fili tauʻatāina pē ke u hoko ko ha tangata fakafofonga mei Haʻapai 13, ke ʻave honau leʻo ki loto Fale Alea, pea fakafoki mai kiate kinautolu ʻi he vahefonua Haʻapai 13. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō ki he ʻIkale Vākai ʻi he ʻunivēsi, koeʻuhi ko e fakafaingamālieʻi ʻenau platform ke mau kau fakataha ai ʻi hono fakamafola atu ʻa ʻemau ngaahi taumuʻa kanititeiti, ʻa ʻemau pole ko ia ke mau lele atu ki Tonga ʻo hoko ko e tokotaha kanititeiti ke fili ko e fakafofonga maʻa Haʻapai 13, ka ki Tonga kotoa. He ʻoku ou tui ko e ngaahi taumuʻa ngāue, neongo ʻoku fakataumuʻa ki homau ngaahi vāhenga, ka mau ʻiloʻi pau ʻe lave monū ai ʻa siʻi kāinga Tonga kotoa pē ʻi hotau puleʻanga. Kuo u loto ke u kamata ʻaki ʻeku fakahohaʻa he efiafi ni, ʻa e taha e ngaahi taʻanga ʻiloa ʻa e Taʻahine Kuini kuo unga fonua, taʻahine ko Kuini Sālote ʻo e Toluʻi Kuonga. ʻA ia ko e taʻanga eni. Ka tuʻu taufa Fangatapu, faila ʻa e Lomipeau. Taumuʻa ki he loto Neiafu, Pouono ē ʻa Siate Folau. Faiʻanga ʻeku fakatalutalu. Kāinga Tonga ʻoku mou meʻa mai he efiafi ko eni. ʻOku lolotonga tuʻu taufa Fangatapu. Ko ho loto, mo hoku loto, ʻoku tuʻu taʻepau he taimi ni. Koeʻuhi ko e anga ʻo e fehūfakiʻaki ʻoku fakahoko ʻi hotau kiʻi puleʻanga, ʻa ia ko e puleʻanga ko Tonga. Ko e fehuʻi leva, ko e hā ʻa e ouau naʻe fakahoko ʻe he ʻUluaki Fā ʻi loto Pouono? Ko e tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga, pea mo e tuʻi ʻo loto langi, ko e ʻOtua Mafimafi. Ko e talite, mo e fuakava, mo e ʻOtua Mafimafi. Ko e fuakava eni, kāinga. Te u tauhi kakato kiate koe, pea ke tauhi mai kimautolu mei langi na. Kuo u tuku atu hoku kakai, mo e fonua, pea mo e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku ʻi ai, ke ke puleʻi mai mei langi na. ʻA ia te u lave ki ai ʻamui ange ʻi he kiʻi polokalama ko eni he ʻoku mahuʻinga ia. Kāinga Tonga, ʻoku ou manavasiʻi ʻaupito, ʻaupito ʻi he taimi ni. He ʻoku tau ʻohonoa ʻo kolosi ʻi he ngaahi laini fakalotofale ʻo e politiki, ʻo ʻikai mahino ai kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mahino lelei kiate kitautolu. Ko e palōmesi ia ke manatuʻi ʻe he Tonga kotoa pē. He ʻikai, pea he ʻikai ke liua ʻa Haʻa Moheofo mo e puleʻanga Tonga ʻo aʻu ki ha paʻanga ngalu pe ko e ngataʻanga ʻo e maama ko eni. Tuku kehe pē ʻo ka maumauʻi e ngaahi fuakava toputapu ʻa ia naʻe fakahoko ʻi loto Pouono ʻe he ʻUluaki Fā. Ka te u lave ki he ngaahi fuakava toputapu ko eni. ʻE ʻOtua, te u tauhi kakato kiate koe. Pea ke ke tauhi mai kimautolu mei langi na. Hoku kakai, mo e fonua, mo e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku ʻi ai, ke ke puleʻi mai mei langi. ʻOku ʻoatu ai ʻa e kole ko eni ki he ngaahi vahefonua pe ngaahi kolo, he ko e faʻunga mālohi taha ia ʻo ha puleʻanga, ʻoku kamata ia mei ʻapi, ngaahi kolo, ngaahi vahefonua, pea ʻoku ou tui ko e kupu mahuʻinga taha ia ʻo hotau kiʻi motu ko Tonga. Ngaahi mātuʻa, kakai ʻo e vahefonua, ki he kau faifekau kotoa pē, kau pīsope ʻo e ngaahi potu siasi, kau ʻōfisa kolo, kau pule fakalahi, fakavahe, ki he kau houʻeiki e fonua, pea mo e hau e fonua, pea mo hono fale. Ko hai koā ʻoku tuku ki ai ʻetau falala he ʻaho ni? Ko e ʻOtua, pe ko e tangata? Ko hai koā ʻoku tau falala ke ne tauhi mai ʻa kitautolu? Ko e puleʻanga tuʻumālie, pe ko e ʻOtua naʻe talite pea fuakava mo e ʻuluaki tuʻi hotau fonua, ʻa e ʻUluaki Fā ʻi Pouono? ʻOku ou tui ʻa e motuʻa ni, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa kuo fakahā ki Heʻene ʻAfio ko e Hau ʻo e Siueli ʻo e Pasifiki, kia Tupou Fā, Tupou Nima, pea aʻu pē ki hotau tuʻi ʻofeina lolotonga ʻa Kingi Tupou Ono. Pea ʻo ka nau ka finangalo ki ai ke fakahoko mai ki hotau puleʻanga ni, ʻoku ou tui ʻoku fakahā ia mei he ʻOtua Mafimafi. He ko e ʻOtua ia naʻe kovinānite mo e ʻuluaki kuonga ke fai hotau tataki mo hotau fakamaʻunga pea mei ai. ʻOku tui ʻa e motuʻa ni, kapau te tau poupouʻi ʻa ʻetau konisitūtone, pea ʻoua te tau feinga ke maumauʻi, ka ʻi ai ha finangalo ʻo Falelahi, ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki hotau ivi mo hotau tūkuingata mo ʻetau ʻosiʻosingamālie. He ko e ueʻi fakalangi ia pea te tau monūʻia ai. Ko ho fatongia, pea mo hoku fatongia, ke maluʻi e konisitūtone ʻa Tonga. Ko e puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone. Ko e platform ʻa e ʻIkale Vākai ʻi he ʻunivēsi. Ko hono taumuʻa, puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone, faka-Kalaisi. Ko ʻeku maʻu ia ki ai, ʻoku ʻikai ke mau ke feinga e ʻouna ia ʻo e ʻIkale Vākai ʻi he ʻunivēsi, ke liliu e puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone, pea tānaki ke faka-Kalaisi. Ka ko e taumuʻa ngāue, ke faka-Kalaisi hono meʻa kotoa pē, pea ke tau fetauhiʻaki ʻi he ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻo e konisitūtone. ʻOku kole atu ai ʻa e motuʻa ni. Kāinga Tonga, tau tuʻu, pea tau ngāue fakataha. Pea tau loto taha, ke ngaohi e konisitūtone pea mo e lao e fonua, ke tatau ki he tokotaha Tonga kotoa pē, ʻo fakatatau mo e konisitūtone hota puleʻanga. He ko e fuakava naʻe fai pea mo e ʻOtua Mafimafi. Ko e tuʻunga ʻi heʻetau taʻetokanga, kapau te tau taʻetokanga ki he meʻa ni, ʻe ʻi ai leva ngaahi faingamālie ʻe mole meiate kitautolu, he ʻoku tau maumauʻi ʻa e fuakava naʻe ʻuluaki fai, pea he ʻoku ou tui te tau faingataʻaʻia lahi ai. ʻOku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki he polokalama ko eni. ʻOku makatuʻunga ʻa e laka ki muʻa hotau puleʻanga ʻi he faitotonu ʻi he taimi ko ia ʻoku tau fai ai ha ngāue ke tokoni ki hotau puleʻanga. Fakamālō atu ki he ngaahi ngāue kotoa pē kuo lava mei Tonga ʻe he puleʻanga lolotonga, pehē ki he ngaahi ngāue naʻe lava ʻe he puleʻanga ko ena kuo maliu atu, PATOA. He ko hai koā te ne lava ke tala mai kiate kitautolu, ko e tokoni ki he masiva ko e ngāue kovi ia. Ko e tokoni ki he masiva, ko e tumutumu ia e ngāue ʻa e Tonga. Ka tau ka ngāue fakataha, ko e moʻoni te tau ikuna. Kapau te tau movetevete, ko e moʻoni ko e ngāue lahi ʻoku fiemaʻu ke fai ke fakakakato ia. ʻOku ʻoatu ʻa e ʻofa lahi ʻaupito kiate kimoutolu ʻoku mou fanongo mai ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Fakatauange pē te mou maʻu ha taʻu fili monūʻia he taʻu ni, ʻo e taʻu fili ʻo e 2021 ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi Nōvema ʻo e taʻu ni. Tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. Fakamālō atu ʻaupito Siua Taufa. ʻOku ou ongoʻi maʻemaʻekina ʻaupito ke lave ki he maʻimoa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Tupou hono tolu, ka kuo ʻomi au Siua ʻe hoʻo kamata ki hoʻo lea, ʻa hoʻo talanoa ki he maʻimoa e Taʻahine Kuini. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻa e maʻu malanga ʻoku pehē: Ko e hā ʻoku tuʻu taufa ʻa Fangatapu ia, pea fai lā e Lomipeau ʻo taumuʻa ki loto Neiafu? Ko e tali pē ʻa e maʻu malanga. Ka faifai ange pē, kuo ngāngāʻehu e fonua. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ia ke failā ʻa e vaka e fonua ʻo taumuʻa ki ai. Ke taumuʻa pē ki Pouono, pea mo e tuku fonua. Ke toe manatu pē ʻa Tonga ki he fuakava. Fakamālō atu, Siuʻatoufa. Faʻa mo ange pē ʻoku ongo ki he loto e Tonga kotokotoa pē. ʻOku tuʻu tauʻatāina e tangata kotokotoa pē ʻi he netiueka ʻIkale Vaka ʻi ʻUnivēsi. Pea neongo e tuʻu tauʻatāina e tangata kotokotoa pē ʻoku hū ke kau ki heʻetau netiueka, ʻoku nau tui ko e moʻui fakaʻotua, moʻui angatonu, moʻui loto fakatōkilalo, moʻui ʻofa, moʻui fetokoniʻaki, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fuʻu fiemaʻu ke langa ʻaki hotau fonua. Ke tekeʻi ʻa Siaina, kuo pau pē ke tau totongi hotau moʻua. Pea neongo ʻetau langa ʻa e ngaahi meʻa kehe pē ke tokoni ki he siʻi kakai masiva, ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito ʻaupito ki he ngaahi paati ʻoku mou tokoni ki Tonga. ʻOku mau fiefia. Ka faifai ange pē kuo 1 miliona e matavai ʻe tafe ki Tonga ke tokoni ki he fonua, moʻoni e kiʻi kananga naʻe ongona hotau fonua. Ko e fakaʻamu ia e polokalama. Ke tokolahi, pea lahi ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku fakatafe ki hotau fonua, ke tokoniʻi ʻaki siʻi kau masiva. ʻE anga maheni pē polokalama netiueka ʻIkale Vaka ʻi ʻUnivēsi, he taimi ko ē ʻoku tā e ʻuluafi ʻe Tēvita Ngaloafe Toafa. ʻI he efiafi ni, Silivesitā, tuku mai ʻa Tēvita ke ne fakamāʻopoʻopo mai ʻetau polokalama he efiafi ni. Pea ko ia ʻoku ou fiefia maʻu ai pē ke u tala ke ʻilo ʻe māmani. Toki hanga pē he netiueka ʻIkale Vaka ʻi ʻUnivēsi ʻo tatala hoku loto mo hoku laumālie mo hoku ʻatamai, ʻo ma fetaulaki mo Tēvita Ngaloafe Toafa. Pea ʻoku ma hangē maua ko e lau ko ē, ko e ongo leuleu māfana. Ma fiefia pē he meʻa ʻoku ma fai ke tokoni ki he kau tangata ko eni. Ko e ma ʻilo ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito, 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 ʻaupito ha kakai te nau ʻalu ʻo fakafofongaʻi ʻa honau vāhenga ki he Fale Alea, mo e faʻahinga loto, mo e faʻahinga laumālie, ke tokoni ki he kakai, kae ʻumaʻā foki e moʻui fakaʻotua. Ko ia ʻe Tēvita, he faingamālie ko eni, ʻoku fakaongoongo mai e Tonga kotokotoa pē mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku nau ʻi ai, ki he ngaahi fakamatala te ke tuku atu mei he netiueka ʻIkale Vaka ʻi ʻUnivēsi, pea mei he letiō ʻa Vipon Media, ʻa Silivesitā Tonga. Mālō ʻaupito Tēvita. ʻOku ou fakamālō atu ʻaupito he faingamālie kuo tuku mai maʻu malanga. Pea te u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae hoko atu ʻetau polokalama telia e fanongo mai pea mo e meʻa mai. ʻOku ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe vivili ange ki he fakakaukau ʻa e motuʻa ni. Ka ko ʻeku ʻofa ki hoku motu mo hoku kiʻi fonua ko Tonga. Pea neongo ʻete fokoutua ʻi muli ni, ka ʻikai ke lava ʻe ha taha ke toʻo hoku kiʻi motu mei hoku mafu. Pea neongo ʻoku ʻikai ko ha tokotaha au ia ke ʻalu atu ʻo fili fakafofonga. Ko e tōtōaki pē fatongia ni ia, ko ʻete fakaʻamua, ʻe lava ʻe kinautolu ko eni ʻoku ʻamanaki ke lele atu ʻo fai hano fakafofonga, ʻo ha fakakaukau mo ha tefitoʻi taumuʻa ngāue, ko hono ʻuhinga ko e lelei fakalūkufua hotau kiʻi fonua. Ko e meʻapango ʻi heʻeku fakakaukau pea mo e anga ʻo ʻeku sivisiviʻi atu e meʻa ʻoku te vakai ki ai pea mou fakamolemole, ʻe lava pē ke u hala. Ka heʻikai ke u lava ke u fakaʻikaiʻi ʻa e meʻa ʻoku ou ongoʻi ko ē ʻe au kiate au fekauʻaki pea mo Tonga. ʻA e meʻa pē hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa Siosiua. ʻA ʻetau nofo he ʻapi moli, kae hangē ʻoku kei hala pē pū. Tau nofo he nonga, kae fai pē holi vaka. Pea tau fokoutua he mafimafi ʻo e ʻOtua, ka tau fekumi pē ki he fakafiemālie ʻoku fakangatangata, ʻa ia ʻoku haʻu mei he mālohi ʻo e ngaahi fonua ʻoku tau fakafalala fakaʻekonōmika ki ai. Pea ko hono ʻuhinga ko e hiki fuʻu pehē ʻa e fakamahuʻingameʻa, kuo mavahe leva e fakamamafa ʻa e moʻui ʻa e tangataʻi fonua Tonga mo e fefineʻi fonua Tonga, ki he faʻahinga fakamamafa ia naʻe ʻikai ke ʻai ʻi he ʻai tuʻunga, pe ko e tanupou hotau fonua. ʻA ia ʻoku ou kei tui, ka tau ka mavahe mei ai, ʻe ola tamaki ʻetau ngaahi feinga. Pea ko hono ʻuhinga ko ʻeku sio ki he faʻahinga liliu moʻui kuo hoko he kakai hotau fonua, ʻoku vivili ange ia kiate au ʻi heʻetau tōnounou fakaʻekonōmika. Pe ko ʻetau tōnounou fakalanga e fonua. Pea ko e fakamamafa ʻe fai he efiafi ni ʻe nofo ʻi he foʻi ʻīmisi ko ia. Ko e sōsaieti Tonga, pea mo hono uesia ʻe he politikale, pea mo e liliu faʻunga fonua, mo e fakalele hotau fonua, ʻo fakatatau ki he misi mo e fakakaukau ʻa e tangata tokua ko hotau hūfangaʻanga ia. Ko e ʻelemēniti pelepelengesi taha ʻo e laumālie mamahiʻi mo e mateakiʻi fonua ʻa e tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua ʻo Tonga, ko e ʻikai ko ē ke ne ongoʻi ʻe he Tonga ʻoku moʻoni ʻene kau hono fakalele hono fonua, pea ʻi ai hano petena mahuʻinga he tuʻunga tokangaekina fakalūkufua. Ko e tuʻuhekina ko ia ʻa e ākenga pule fakatemokalati, ʻa e mālohi mo e pule ʻa e kakai. Ka ko hono matuʻutāmaki he anga e fakakaukau ʻa e motuʻa ni, ʻoku ʻikai ke faʻa ʻasi ha ʻīmisi fotu moʻui ia ʻo e mālohi mo e pule ʻoku taukaveʻi. Tuku kehe pē ʻa e taimi ko ē ʻo e teuteu ke fili ke fakafofongaʻi ki he Fale Alea. Ko hono ʻuhinga he ʻoku moemoeloloʻi hoʻomou pāloti mo e fili, pea ʻi heʻene ʻosi, ʻoku kei hokohoko atu pē siʻomou liʻaki mo hono tukutukunoaʻi. Pea ʻoku ou ʻuhinga heni ki he kakai ʻo e fonua. Ko e mālohinga fakapolitikale ʻo e saienisi temokalati, ʻa e fakafaʻafaʻahi, pea mo e fakapaati. Pea ʻoku ʻikai ko ha palopalema fakatonga pē eni ia. ʻOku ʻikai ko ha palopalema pē eni ia ʻi he puleʻanga ʻo Tonga. Ko e palopalema fakamāmani lahi pē eni ia ʻo e tui pea mo e founga fakalele fonua fakatemokalati. Ko hono moʻoni, ʻoku hanga ʻe he fakafaʻafaʻahi mo e fakapaati ʻo maumauʻi mo fakavaivaiʻi ʻa e mālohi ʻo e tuʻu fakataha, ngāue loto taha, mo e tākanga taha fakafonua. ʻOku fuʻu mōlia lahi ʻaupito ai e laumālie mamahiʻi mo e mateakiʻi ʻo Tonga, ʻo mamafa mo mahuʻinga ange ʻa e laumālie ʻo e mateakiʻi ʻo e faʻahi, mo e paati. Koeʻuhi ko e tuʻunga fakamahuʻinga meʻa ko ia, ko e paati leva ʻa e uho ʻo e ʻofa mo e tokanga ʻa e kau fakafofonga mo e kau laini, pea mo e kau taki laini muʻa, ʻa hono faʻunga, ngaahi taumuʻa, mo e tuʻu kaukaua ʻenau puleʻi ʻa e puleʻanga ki he lōloa taha ko ē te nau ala lava. ʻE makatuʻunga leva ai ʻenau politikaleʻi ʻa e tuʻumālie, pe ko e ʻekonōmika ʻa e fonua, kae temokalatiʻi pē ʻa e faʻunga. Koeʻuhi ko e kikivi mahuʻinga ʻo e tuʻunga mafai, mo hono tataki mo e puleʻi ʻo e fonua, mo e alafiangofua ʻo e ʻata ki tuʻa, mo e fetōʻaki te ne uesia ʻo e vakaiʻi mo e fakafuofua mo e fakaanga, ʻoku lahi leva ʻa e taimi ʻoku mole ʻi he fakafeʻauʻauhi, fefakaangaʻaki, felauʻikoviʻaki, pea hoko ai ʻo ʻikai ke faʻa fakapotopoto e ngaahi faituʻutuʻuni ʻa e kau taki. Ko hono ʻuhinga pē ko e taʻemāʻusia mo e tōnounou ʻi he ngaahi founga ʻo e tataki ʻo e kakai. Pea ko hono ola leva ʻoku kamata ke fetāʻaki leva e kakai, ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ʻikai ke nau siʻi fakatokangaʻi ʻoku kei lakalakai monū pē honau tuʻunga liʻekina mo e ʻikai ke tokangaekina. ʻOku fuʻu fakahehemangofua ʻaupito foki ʻa e taukave ʻo e taliui ki he kakai. Ka ko e talanoa lilika molofia ʻa hono ʻuhinga ʻoʻona ia. He ʻoku ʻikai ha moʻoniʻi ʻīmisi ʻoʻona ia, pea ʻikai hano ivi ke ngāngāue mai ki he uhoʻi moʻui ongoʻi ʻa e kakai. He ko ʻene ʻosi ange, ʻoku nau kei ʻi he tuʻunga nofo muli mo e fakaongoongo pē. Pea ʻoku ou tui, naʻa mo e kau poupou ʻo ha paati kuo puleʻanga pe ikuna ʻi ha fili, te nau kei kau pē mo kinautolu he vūlangi mo e sola. He naʻa mou muʻomuʻa pē ʻi hono fakapapauʻi ʻo e hū ʻa e kau fakafofonga ki he Fale Alea. Pea ko e tāpuaki hoʻomou fili, ko e fakafiefiaʻi pē ʻo e ola ikuna ʻo e fili. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko mai, ko hoʻomou toe nofo pē he tuʻunga talifaki, ha toe taʻu ʻe fā ka hoko mai. Pea te mou toki ongona homou hingoa ʻi hano toe uiuingakiʻi mai, ʻo kapau ʻe maʻu ha faingamālie ke tau toe moʻui fuoloa ki ai. Ko e fehuʻi ʻoku ou ʻatu ki he kakai ʻo Tonga. ʻOku mou pehē ko ha ikuna lūkufua fakafonua ia, ha ikuna ʻa ha paati fakapolitikale, ko ha ikuna fakafonua nai ia, ke fai ki ai ha fakatetuʻa ki ha politikale ʻe ʻikai tou mafua mo tou maʻanu fāliunga. ʻE kāinga Tonga, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai puli pe unga kiate kimoutolu ʻa e pōpōʻuli inu motuʻu fakaeʻulungaanga kuo hoko he kakai ʻo e fonua. Koeʻuhi pē ko e politikale temokalati mo ʻene fakamuitulikiʻi, fakamavahevaheʻi, fakamākehekeheʻi ʻa e kakai, ʻa e kakai ʻa ia naʻe mei lava ke fakatahatahaʻi ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki. ʻA ia kuo tolonga mai ʻo tau toki fekāmaki ni koeʻuhi pē ko e ngaahi filioʻi ʻo pehē ʻe lelei ange ʻa ia kuo tau mamata ki ai mei he ngaahi fonua muli. Ko e politikale temokalati fakafahafahaʻi pe paati, ko e pununga ia ʻo e ʻuiʻuilātai, kae ʻikai ʻo e tuʻutai. Ko hono ʻalesō ʻa e fakahōhōloto mo hono fakamaʻali ʻoku tonu tokua ʻa e moʻoni ʻoku mahalo. ʻOku fakaʻafu ʻene ʻumu fono he ʻahoʻaho, kae toki fuke pē he tuʻapō ʻe he ʻaloʻalo. Ko hai ia ʻiate kimoutolu ʻe vaingutuʻu hono loloto? Ko e lilo ʻa ʻene vai ʻoku vilo, ke haʻamutolu ʻa hono kilokilo, ka ʻoku ʻaʻana ʻataʻatā pē hono amo ʻo e manoʻo mo e piko kae mamio. ʻOku ongoʻi tuʻutuʻukina e motuʻa ni, kapau ʻe pehē ni fau ʻa e liliu fai ʻe he tukunga fakalelefonua ni ki he taufatunga ʻo e fonua, nonofo fakafāmili mo e nofo ʻa kāinga. ʻOku ou manavasiʻi pea u tangi loʻimata heʻeku fanongoa he ngaluʻea ʻa hono uesia e nofo melino ʻi hotau fonua. Mo e māvahevahe ʻoku makatuʻunga he tonu ʻoku fakapolitikale, kae taʻetokangaʻi ʻa e tonu ʻoku fakasivile. ʻA ia ko e monūʻia ia ʻoku ʻa e Tonga hono kotoa pē. ʻOku ou tui kapau ʻe pehē ke mahuʻinga ʻa e sivile ʻa e nofo ʻa kāinga ʻa e Tonga, ʻe siʻisiʻi leva e tāufehiʻa mo hono tala ʻo e fehālaaki, kae tautautefito ʻi he alēlea fakapolitikale. ʻO lahilahi ange mahuʻinga ʻa hono tala pea mo hono tala humaki pea mo hono fakaongoongokoviʻi ʻo e fehālaaki he tangata ko ē ʻoku fehālaaki. Mo e mahuʻinga ʻa e lava ko ē ke lelei ange ʻa e tangata fehālaaki, ka ko e faʻu ʻa e ʻOtua. ʻOua muʻa siʻi kāinga ʻo e ʻOtu Tonga, naʻa tau fuʻu ʻofa ʻuʻu ange he politikale, ka tau toe mahuʻingaʻia ange he kakai ʻoku tuʻu he tafaʻaki ʻetau faikehekehe, ka te nau lava noa pē ke nau kaungā kau, ke tau kaungā kau fakataha ʻi hono hiki ʻo e ama mateakiʻi fonua mo e mamahiʻi fonua. ʻOua muʻa naʻa hoko ʻa e ngaahi ngaʻunu fakapolitikale ke ne tānaki mai e mele ki he fonua naʻe ngaohi ke haohaoa pē, mo e kakai naʻe ngaohi ke falala ʻOtua maʻu ai pē. ʻI he ongoʻi e motuʻa ko eni, ʻo e hā hano ʻaonga ʻa e ikuna fakapolitikale ka mole ai ʻa e vā māʻoniʻoni ʻo ʻetau hoko ko e fānau pē taha. Lelei pē ke fai ʻetau ngāue fakapolitikale, kae ʻoua naʻa faifai kuo ʻufiʻufiʻi hotau ngaahi fōtunga mo ʻetau fakafeangainga, ʻo mole ai e mahuʻinga fakaʻotua hotau kaungā fononga. He naʻe tau mai ā naʻe faʻu ʻe ha motuʻa mekeniki, pe ko ha motuʻa tufunga, ʻa e tokotaha ʻoku mo fehangahangai ʻi he malaʻe fakapolitikale. Kapau ʻe fai ange ke fakatotoloʻi, ke mo ō mai ʻo meʻa, kae fakatotoloʻi kimoua, ʻe iku pē ʻo ʻilo, ko e toto moʻui fetāfuiʻaki ʻo e ʻofa mo e feʻofoʻofani, ko hono ʻuhinga he ʻoku mau tamai taha pē ki hotau ʻOtua. Ko e kiʻi poupou ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu. ʻOku lave hoku kau fakafofonga ki he ngāueue ʻo e loto pea mo e haʻisia koeʻuhi ko Siaina. Ko e fakamamafa ʻoku fai atu ʻe Tēvita Ngaloʻafe Toafa, ʻoku ou tokanga ange au ke liliu e loto e Tonga ke tauhi hono taufōtunga. He ka tonu e taufatunga mo e tau tauhi ki he fuakava mo e kovinānite ʻo e hiki fonua pea mo e tuku fonua naʻe fai ʻe he laione ʻoku tōtōfā ʻi moʻunga. ʻOku ʻikai ke te ʻi ai ha taimi te u ongoʻi kiate au ʻe ʻi ai ha maninia ʻeku fakakaukau ki he taulanga mohu ʻo Tonga. Neongo ʻetau siʻisiʻi, ʻe hangē ʻoku fakangatangata hotau maʻuʻanga ivi. Ka ko hai ia ʻoku ne ʻilo ki he fakapulipuli ʻo ʻene ʻofa ko ē ʻoku tauhi mai? Ko e toe pē eni ke tau tauhi hotau tafaʻaki ʻe Tonga ʻi he kovinānite ko ia naʻe fai ʻe hotau ʻuluaki, ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga, ʻo tuku fakaholo mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he ngaahi tuʻunga toputapu kotoa pē hotau fonua. Ko e ai ha mahehei he fakafōtunga he efiafi ko eni. Māfana pē hoku loto. ʻE mahuʻinga ange kiate au ʻa e nāunau fakalangi pea mo e taumuʻa fakalangi ʻo e kiʻi motu ko Tonga, ʻa e ʻotu motu angaʻofa. Ke ʻoua naʻa faifai ange naʻa mole ia. He ko e nāunau ia ʻoku tolonga. Ko e ʻekonōmika, ko e teuteu pē ʻo e hala fononga. Ko e faʻahi fakapolitikale, ko e ngaahi teuteuʻanga ia mo e siviʻanga ʻo e tau mateuteu ki he tuʻunga ʻoku toe māʻolunga ange. Fakatauange ke kei fai tāpuekina ʻa Tonga mei heʻene ʻafio ki he ʻapi pōpula. Ke tau kei manatuʻi muʻa hotau faʻunga mo hotau fatunga. Pea ʻoku ou tui pē he te tau lava ʻo fakafuofua lelei hotau ngaahi ʻalunga, pea ʻe hoko ʻa Tonga ko e lataʻanga ki he fonua kotoa pē. Ko e fiefiaʻanga ki hotau kakai, pea ko e hōifuaʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku tau fakatofiʻa ki ai, mo e tapa hotau sila. ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Te u leveleva he tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Tēvita Ngaloafe Toafa, houʻeiki mo e kāinga. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻoku tau maʻu e ongoʻi laumālie tatau ki he mahuʻinga ʻo ʻetau feongoʻiʻaki fakataʻokete ki he tehina, tuongaʻane ki he tuofefine, Tonga ki he Tonga. Ko e mataʻikoloa mahuʻinga ia naʻa ta nofo mo ia ʻi hota kiʻi fonua. Pea ʻoku fakaʻamu pē netiueka ʻIkale Vaka ʻUnivēsiti ke tau kei pukepuke ia. Ko e mataʻikoloa ia e fonua. Silivesitā, fakamolemole pē ka ʻoku toe ʻi ai ha taimi ʻe tuku atu kia koe koeʻuhi ko ha ngaahi fehuʻi mei he kau fanongo. Mālō ʻaupito Silivesitā. Mālō ʻaupito Maʻumalanga pea mālō ʻaupito kau tangata e fakatalanoa mahuʻinga fakahoko he efiafi ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e kāinga ʻoku tau feʻao mai ʻi he konga ʻuluaki ʻetau polokalama, kuo tau aʻu mai ki he konga hono ua. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ke faʻa tatali ʻa e kāinga ke fakahoko ʻenau ngaahi fehuʻi ke nau kau mai. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga eni ke tau talanoa mo hotau kāinga. ʻE kau tangata, te u ʻoatu pē, te u kolosi hangatonu pē ki he ngaahi fehuʻi ko eni kuo tuku mai ki heni, pea ko e hā pē ha fehuʻi ʻe malava ke tau talanoa ki ai ʻi he toenga ʻetau taimi he efiafi ni, pea ko e toenga tau toki talanoa atu ki ai he polokalama ko ē uike kahaʻu, hangē ko ē naʻe fakahoko ʻe Talo kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e fehuʻi ʻuluaki kuo ʻomai he tokotaha ko eni, ʻoku ne pehē ʻene fehuʻi, ko e fakamanatu atu e fehuʻi, ʻa e polokalama Toe Ulo e Maama he tuʻuapō, nau polokalama naʻa nau ʻomi, naʻe ʻomi he tokotaha ko eni, ʻo pehē ʻoku ʻikai ke tui ki hono fakahū ko ia ʻo e Kalaisi ki he taumuʻa ngāue ko ia ʻoku mou fakakaukau ko eni ʻoku mou talaki he ʻIkale Vakai, puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone, faka-Kalaisi. Pea ko e meʻa ia ʻoku kole mai he tokotaha ko eni ke mou kātaki muʻa ʻo fakamahino ange ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku mou ʻi ai, kapau ʻe lava pē ke tali mai ʻa e fakakaukau ke te fakamahino ange ʻa e ʻuhinga ʻoku tānaki ai ʻa e Kalaisi ʻi he puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Silivesitā, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito, pea mou ʻofa lahi ʻaupito ki he fehuʻi. Pea ki he taʻokete ko eni, pea mei he Toe Ulo e Maama he tuʻuapō. Kātoa ʻa e ngaahi polokalama ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, talu pē mei hono launch, ʻo aʻu mai pē ki he polokalama ʻa e pō ni. ʻOku mau ʻamanaki pē kuo mahino ai ʻa e mahuʻinga ko ē ke hoko ʻa e kakai Tonga pe ko e kau fakafofonga te nau ʻi Fale Alea, ke nau tali ui ki he ʻOtua. Ko e fakalea ia ʻe taha ʻo e faka-Kalaisi, naʻe kamata ʻaki ʻe Talo ʻetau polokalama he pō ni. Pea ʻi he makatuʻunga ko ia, ʻoku fili tauʻatāina ai ʻa e kau tangata ko eni ke nau ʻalu ʻo fakafofonga Fale Alea tauʻatāina pē. ʻO hangē ko e fakatalanoa ne fai ʻe Tēvita Ngaluafe Toafa. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke haʻisia ʻa e tokotaha palēmia pe ko e fakafofonga ki heʻene paati, ka ʻoku haʻisia ki he ʻOtua pea mo e kakai e fonua. Ko ia ia ʻa e ngaahi makatuʻunga ʻoku taukaveʻi ʻe he netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi. Pea ko ia ia ʻuhinga ʻoku ʻalu tauʻatāina ai pē ʻa e kau tangata ko eni ʻoku nau haʻu ʻo kau ki he netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, koeʻuhi ko e ngaahi ʻuhinga pē ko ia. Pea ʻoku mau fakamolemole atu ʻaupito ʻaupito kapau ʻoku mau uesia ha ngaahi fakakaukau, ka ʻoku mau ʻamanaki pē ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi heʻetau netiueka, ʻoku ʻikai ke vaheʻi ai ha taha. ʻOku tau kau kātoa pē tautolu ki heʻetau netiueka ko eni ʻo tatau ai pē, pe ʻoku ke kau ki he paati PATOA, pe ʻoku ke kau ki he paati PEKI, pe ʻoku ke kau ki ha faʻahinga kulupu pē. Ko e meʻa pē ʻoku fakaʻamu e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi ia, ke tau ongoʻi pea tau kau, ko e fanga taʻokete mo e fanga tehina kitautolu, fanga tuongaʻane mo e fanga tuofāfine, fānau kitautolu ʻa e ʻOtua, pea tau fakaeʻa ʻi heʻetau lea, mo ʻetau ngāue, mo ʻetau ngaahi fakakaukau, ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa ko ia, pea ko ia e meʻa ʻoku feinga e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi ke talanoaʻi pea mo e kakai ʻo Tonga. ʻAmanaki pē ʻoku tokoni atu ʻa e fakatalanoa, pea ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ʻaupito, pea mo e ʻofa lahi ʻaupito ʻaupito ki he Toe Ulo e Maama he tuʻuapō, Silivesitā, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻOku toe ʻi ai ha taha ʻe tokoni mai ki he fehuʻi ko eni pe kapau ʻikai, ʻe tau hoko atu. Ke kiʻi lea atu ai. Ko ia, mālō Tēvita. ʻOku fuʻu mahuʻinga ia ʻaupito, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he ʻIkale Vakai ʻa hono tānaki mai ʻa e, ko e fehuʻi ko ē ʻa e faka-Kalaisi. Ko ia. Ki he taumuʻa ko eni ʻIkale Vakai. Ko e ʻuhinga ʻoku fakatahaʻi mai, ʻoku toe tānaki mai ai ʻa e faka-Kalaisi ki he taumuʻa ngāue ko eni ʻa ʻIkale Vakai, ko hono ʻuhinga ko e maama ia ʻoku ulo, pea lava ai ke maama ʻa e tuʻuapō. ʻOku ʻikai ke loto ʻa e ʻIkale Vakai ke tuku ʻa e maama ʻoku ulo, kae tō e fakapoʻuli he tuʻuapō, pe tō e poʻuli he poʻuli lōlō. ʻOku ou tui ko e tali ia ʻoku ʻoatu ʻe he motuʻa ko eni. Ko e Kalaisi, ʻoku ʻi ai ʻoku ne fai e fakamaama ko e tuʻuapō. Pea kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa e Kalaisi, ko e tō ia e fakapoʻuli he tuʻuapō, pea tō e poʻuli he poʻuli lōlō. Mālō, ʻofa pē ʻoku ʻaonga atu e kiʻi tali ko eni ʻoku fai. Mālō ʻaupito. Kau tangata, te u kiʻi hoko atu muʻa ʻeku fehuʻi, ʻoku ou tui pē ʻoku mahino ʻa e kaveinga ko ia, kei hoko atu pē hono tālangaʻi ʻa e ngaahi fakakaukau, tautautefito ki ha kaveinga ʻe liliu ai ʻa ʻetau konisitūtone. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kau mamata ʻoku nau ʻi he, ʻoku nau ʻosi kamata tohi mai, ʻo nau fakahā mai ʻe malava fēfē ke tau toʻo ʻa e ʻOtua mei heʻetau faʻahinga ngāue ʻoku fai ʻi Tonga. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahino pē ki he kakai e fonua e meʻa kotoa pē. Ko e fakakaukau pē taha, ʻoku ʻatā pē ʻa e kautaha ongoongo ni ki ha taha pē ke fakahoko atu mei heni ʻenau polokalama. Pea ʻoku poupouʻi pē he kautaha ni ha faʻahinga taha pē te ne fiemaʻu ke ngāueʻaki eni. Ko e fehuʻi hono ua, e kau tangata, ʻoku ʻomai fehuʻi ko eni. ʻOku ʻi ai e toko ua ʻoku na ʻomi pē ʻa e fehuʻi meimei tatau pē. Ka te u feinga pē ke ʻoatu pē ko e foʻi fehuʻi pē taha. Ko e ʻuhinga ke sio pē ke ʻoua ʻe fuʻu lōloa ki ai. Ko e fehuʻi ko eni meimei fakapatonu ia kia Sio Taufa ki he fakafofonga ko eni, candidate ki Haʻapai 13. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻa ke nofo ai pea ke fakakaukau ke ke fili ʻi Haʻapai 13. ʻOku ʻi ai ha palopalema ʻo e fakafofonga lolotonga ʻo Haʻapai 13, kuo ke pole ai ke ke fetongi. ʻA ia ʻoku ou tui ʻoku fakatahaʻi ia e ongo foʻi fehuʻi ko eni, ke lava ʻo ʻoatu. Mālō ʻaupito Siua. ʻE Sylvester, ʻoku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni ke u tali atu ʻa e fehuʻi ko eni. ʻOku ʻikai foki ke makatuʻunga ʻeku ʻalu ʻaku ki Tonga ʻo fili, ke u hanga ʻo tala atu e vaivaiʻanga ʻo e tokotaha ko ē ʻoku lolotonga fakafofonga ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga ʻeku ʻalu ʻaku ʻo sivi ʻo fili Haʻapai 13, ko ʻeku ʻiloʻi pau ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili hoku vāhenga Haʻapai 13, ʻoku teʻeki ai ke fakakakato hili eni e taʻu ʻe fitu mo e konga. Pea te u ʻoatu ha kiʻi fakatātā kiate koe he efiafi ni pe fakatauange pē ʻe fakamolemoleʻi au ʻe hoku ongo tokoua ko eni. Ko e mālohinga e tangata ko eni, ko e tokoniʻi e langa fakaʻekonōmika ʻo kamata mei he kolo, kakai, kolo, vahefonua. Kapau ko e foʻi tokoni naʻe fai, ko e kumi e ʻū palau ki Haʻapai 13. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e foʻi fakakaukau ia. Ka ʻi he langa fakaʻekonōmika, ʻatu e palau, palau e kelekele, tō e ngoue, pea ngata ai. Ko e motuʻa ko eni ʻoku lea atu he pō ni ki Haʻapai 13. Kapau te u ʻalu atu ʻo fai ha foʻi tokoni te u toʻo e toutai. Te u ʻalu atu mo e meʻa toutai, ʻo fakameʻa toutaiʻi ʻa Haʻapai 13. Pea ʻalu ʻa Haʻapai 13 ʻo fāngota. Fakafoki mai ʻenau fāngota, pea u fakapaʻanga ʻe au ʻa kinautolu. Pea uta leva ʻe au ʻenau toutai ʻo fakamāketi, ko e foʻi mālohinga ia ʻoku ou pole ai. Pea ʻoku ou loto lahi ai ke u ʻalu atu ʻo fili maʻa Haʻapai 13. He ʻoku ou ʻiloʻi pau, ko e ngaahi fiemaʻu vivili ko eni, ʻE lava ia ʻe Siua Taufa, ko e fakafofonga Haʻapai 13, ko e lelei taha maʻa Haʻapai 13. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito Sylvester. Mālie, mālie lahi ʻaupito ē, Tali Siua, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fakakaukau. ʻOku ou tui mahalo, ʻoku tuku kapau te ʻi ai ha taha te ke fie tokoni mai ki he fehuʻi ʻa ia kuo fakapatonu kia Siua. Ka ʻikai, ko e ʻai pē ʻoku lahi pē fehuʻi ke u hokohoko atu ki ai te tau lava pē ʻo talatalanoa. Sylvester, ʻoku ou fie tokoni atu pē kia Siua. ʻOku ou fakamālō pē kia Siua ʻene tali e fehuʻi he ʻoku ʻomai hangatonu pē foki ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahino ki Haʻapai 13. ʻOku talanoa pē ʻa Siua he toutai, ko e ʻuhinga he ko e meʻa fakaʻaho ia ʻoku nofo pea mo e kāinga. Ka ʻoku ʻikai ke lava Siua talanoa ki he ngaahi meʻa, he ʻikai ke fuʻu ʻuhinga ia ʻi he taimi ʻoku tau talanoa atu ai he polokalama ko eni. Ka ʻe toki ʻuhinga pē ia ʻi he taimi ko ē ʻe aʻu atu ai ʻa Siua ki Haʻapai, pea mo ʻene aʻu ko ē ki Tonga. Ko e ʻuhinga he ko e ngaahi matapā ko ē ʻoku fai ki ai ʻe Siua ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsiti. ʻOku fakatefito ia ki he ngaahi vāhenga ko eni ʻo e kau fakafofonga, pea mo e fonua fakalūkufua. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fanongo mai ki ai ʻa Haʻapai 13, pea pehē foki ki he fakafofonga ko ē he taimi ni ʻo Haʻapai 13. Mālō ʻaupito, ʻaupito ʻa e fai fatongia. Ko e aʻu atu ko ē ʻa Siua pea mo e nāunau ko ē ʻo e fuʻu fonua ko eni, pea mo e taukei ko ē ʻoku ʻi ai. ʻE ʻikai ke fuoloa ia Sylvester. Ko ia. Ko e foʻi māhina ʻe ono ʻo e ʻuluaki Fale Alea pē ko ē ʻa Siua ia ko ē ʻi Tonga, ʻe lava ʻe Haʻapai ia ʻo tala ʻa e kehekehe. Pea 20 ai kapau ʻe taʻu ʻe taha, pea 20 ai kapau ʻe taʻu ʻe ua, pea 20 ai kapau ʻe ʻosi e foʻi tēmi ko ē ʻo e Fale Alea, ʻe pehē ʻe Haʻapai, ko e hā e meʻa naʻa ke nofo fuoloa ai ʻikai ke fai mo ke haʻu, ke mau sio ʻi he ngaahi lelei ko eni ʻoku aʻusia ki ai e vāhenga. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito. Kau tangata, ko e kiʻi fehuʻi eni ʻoku ʻomai he tau talanoa ko ē ki Siaina. Naʻe talanoa foki ʻa Willis ʻUnga ʻi he fakakaukau ko e, naʻe talanoa ʻi he fakakaukau ko eni ko hono mālohinga ko e fakamāketi, pea mo e tafaʻaki fakapaʻanga ke langa hake tokoni ki he puleʻanga. ʻA ia ko e tafaʻaki eni ko ē ʻoku tau talanoa ai ki he, ʻoku ʻomai ʻe huʻu mai ai e fehuʻi ko eni. Ko e fehuʻi leva ʻoku pehē, ko e hā haʻo meʻa ʻe fai ke lava ʻo totongi fakafoki e lau miliona ʻoku moʻua ʻaki ʻe Tonga ʻi Siaina? ʻIo, mālō ʻaupito, ko e fehuʻi ena ʻoku fakahangatonu mai pē kia au. ʻOku ʻikai foki ko e meʻa ia, ko e tokoni ia ko ia, ko ha tokoni ʻoku fiemaʻu ke totongi fakafoki. Ka ʻi he obligation ko ē ʻa e donor. Obligation ko ē ʻa e donor, ʻa ē ʻoku ʻoatu ki ai he receiver country. ʻA ia ko Tonga foki ko e kātoa pē ʻa e third world countries. Pea ko e third world countries, pehē mo e developed countries. Ko e taimi ko ē ʻoku nau ʻoatu ko ē ʻa e tokoni. Pea ko e pehē ko eni ko Siaina, ko Nuʻusila, ko ʻAositelēlia. Ko e ʻosi pē ko ē ʻenau meʻa, te mou fakatokangaʻi e fanga kiʻi fale ko ē ʻoku ʻosi ko ē ʻenau langa. Ko e leipolo ko ē fanga kiʻi fale ʻi he saini ko ē ʻa e puleʻanga Tonga pea mo e donor country. ʻOku kei tuʻu pē ia ai. Pea mou fakatokangaʻi he taimi ko ē ʻoku fai ai ha meʻa, kuo pau ke ʻuluaki fakakau atu ʻa e donor countries ia ki he decision ʻo e meʻa ko ē ke fai ki heʻenau project naʻe fai. Pe ko e solar ʻoku fiemaʻu ke toe ngaohi mo e hā. ʻUhí he ko e konga ia, there is a component of their involvement ʻi he humanitarian help mei tuʻapuleʻanga ko ē ki Tonga, ʻo tatau ai pē pe ko e hā ha fonua. Ka ko e meʻa ni ʻoku hoko, ko ʻenau fai foki ko ē ʻe Siaina, ke tau moʻua ange ki Siaina. ke tau fakaongoongo ange ki Siaina. Ko e ʻulungaanga kātoa ko eni, ko ʻenau fanongo ki he lea ʻa e palēmia ko ē ʻo Western Samoa. ʻOku ʻikai foki ke nau toe fakaʻaongaʻi e foʻi lea ko ē Western Samoa. ʻA e ʻosi ko ē ʻenau ngāue pea naʻa ne pehē, I am indebted ki Siaina. And I never know when can I repay that. Ko e ʻuhinga ia. Ko e ʻuhinga e repay, koeʻuhi ke tukuange ʻa hoʻo obligate ko ē ki he fonua ko ē naʻa ne donate ʻa e meʻa ko ia. ʻOku tatau pē ia pea mo Siaina ki Tonga. Pe ko e sima vai, pe ko e sola, pe ko e hā. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku fai in courtesy. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha fonua ʻoku tokoni mai kia koe, ʻo langa ha meʻa. Pea hole pē, kuo ke toe fiemaʻu koe ha toe meʻa. Pea ke ʻalu atu ki he fonua ko ē, ʻoku ʻikai toe fai mai ha tokoni ia. Hanga hake koe ia ki Nuʻusila, pea tokoni mai ʻa Nuʻusila. Kuo pau ke ke fakaongoongo koe ki he fonua ko ē naʻe ʻuluaki tokoni. ʻUhi ko ʻenau meʻangāue ko ē naʻe ʻoatu ko ē kia koe. Pea mou sio leva ʻoku fihi leva e meʻa ai. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku feinga ko ē ke tau fakatalatala ʻetau obligation ki Siaina. ʻUhi he ko e langa ko e tuʻu pē ʻa e ngāue ʻa Siaina ʻi ho kelekele. Kuo pau pē ke ke toe foki pē ki Siaina ʻo toe kole ʻa e extend ko ē ʻa e ngāue ʻoku ke loto ke hoko ki ai. Heʻikai te ke ʻalu koe ki ha fonua kehe ke haʻu. ʻUhinga ko e foʻi obligation ko ia. Pea ʻe pehē leva kau haʻisia tautolu ʻi Siaina. Ko e fehuʻi mai foki, ʻa e anga fēfē ʻetau hanga totongi faka-, yes. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ke totongi fakafoki. Ka heʻikai te ke cross koe ʻi he foʻi ngāue ko ē ʻoku fai ʻe Siaina ki Tonga, ʻo tatau ai pē, pe ko Siaina ki Tonga, pe ko ha toe fonua pē. Ko e ngaahi alea pau ia ko ē ʻa e puleʻanga Tonga mo Siaina, pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ia ʻe au ʻi he ngaahi tokoni ko ē ʻoku fai ko ē ki Tonga mei ha toe fonua kehe. Ko e fakatokangaʻi heni, ko ʻene langa pē ha meʻa ʻe Nuʻusila, ha sima vai mo meʻa, tau pehē hangē ko e feituʻu ʻotu muʻomuʻa. Nau ʻi he ʻotu muʻomuʻa ʻi Mango mo meʻa. Maʻu ʻaupito e talanoa mai ʻa Siua ki he toutai Siua. Ne ʻosi kātoa Haʻapai he ʻū hakule. He toutai ko ena ʻoku ke fakamatala ki ai. Ko e uta ʻunga one lahi taha ko ē mei Tonga he foʻi taʻu ʻe fā, ko au ia he 90. 91, 92, 93, 94. Te ke maʻu ʻa e meʻa ko ia mei he toutai. Ko e foʻi taʻu ʻe fā ko ia, naʻa ku uta mai ki he Despec Company ʻi Nuʻusila, ʻo fou ia mei ai ki LA. Pea mou vakai ange ki ai. Ko e foʻi uta hangatonu ko ia, ko ʻene leni ko ē ʻi LA, ʻoku leni he price ko e tola ʻe 33 ʻAmelika ki he pāuni. ʻIkai ko e kilo, ko e pāuni. Taimi tatau pē, ʻoku fakatau atu he Safeway ʻa e ʻunga one. Ko e haʻu ia mei he East Coast. Ki he tola 9 mo e sēniti. Sio, ʻoku contradictory leva ʻa e meʻa. Ko hono foʻi meʻa pē ʻe taha te te ʻilo ai. Mahino leva ʻoku na māketi kehekehe. Ka ko hai ʻoku ne ʻilo e māketi kehekehe? Ko e price ia ʻoku tola 9 mo e meʻa ʻa e Safeway, ka ʻoku leni au ʻi, ʻoku teʻeki ke ʻalu ia ki he end user ʻi LA ki he tola ʻe 33 ki he pāuni. ʻE kāinga, ko e meʻa ko ia, ko e tama māketi pē ʻoku ne ʻilo. Fuloa ke toe talanoa au ki ai. Ka ko hono tala atu pē, ʻoku ʻi ai e ʻilo ia ʻa e tama ʻe taha, ʻoku exceed ia he ʻilo ʻa e normal. Pea ko e pehē ia ʻoku sai ange ia, ʻikai. Ka ʻoku ʻi ai ʻene kiʻi fakapulipuli, pea ʻoku ʻi ai ʻene ʻilo ʻaʻana ʻoku kiʻi loloto, ʻoku totonu ke tau muimui ai, ke tau toe maʻu ha ʻilo pehē. Ko e Ko e meʻa ko ena ko ē he obligation ko ena ʻoku fai mai meʻa, ke tau totongi fakaʻosi. ʻOku ʻikai ke require ke tau totongi fakaʻosi. Ka ʻoku require ko ē ke ke hanga ʻo faka, what do I say? Ke ke hanga ʻo courtesy. Ke ke maʻu e courtesy ki he donor country. Ke ʻoua naʻa ke kolosi ai. Ko e meʻa pē ʻoku ʻuhinga ai. He ko ʻene tuʻu pē ʻa Siaina hono vaʻe ʻi Tonga ʻo movete. Man. Ko ʻene, pea ko ʻene ʻosi pē ia. He pule mai ʻa Siaina ia. Sylvester, ko Pea ko e pule ko ia ʻoku fai ʻo ki hua. Ko ia, mālō Tio. Ko e tali eni ʻa Haʻapai 13 ki he meʻa ko ē ʻa Haʻapai 13 te ne fai ko ē ʻo ka hū ki he Fale Alea. Ko ia. Ke totongi fakafoki e moʻua ko eni. ʻA ia ʻe taʻotaʻo atu pē ia he tali naʻa ku ʻuluaki fai. Ko hono ʻuhinga ko e taha e ngaahi mālohinga ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku totonu ke fakakakato, ʻikai ngata pē ʻi Haʻapai 13 ka ʻoku lave ai ʻa e Tonga kotoa pē he ngaahi vāhenga ko ē ʻe 17. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai ke totongi e moʻua ki Siaina Haʻapai 13? Ko e ʻuluaki ʻaho pē ʻo e fakataha Fale Alea, te u fokotuʻu ke fai ha debate pea mo e minisitā ko ē ʻoku ne tokangaʻi ko ē, tokangaʻi ko ē, tānaki tukuhau ko ē ʻa e paʻanga tukuhau ʻa e kakai ʻi he ngaahi pisinisi kotoa pē ʻi Tonga. Pea te u fokotuʻu ai e foʻi konga ko eni. ʻI he taʻu ʻe 10 tupu kuo hili ange, ʻoku laka hake he paʻanga ʻe 270 tupu ki he paʻanga ʻe 300 tupu miliona. ʻOku lī atu he kakai Tonga kotoa pē ʻoku fakapaea pe kumi fonua ua mai ki tuʻapuleʻanga ki Tonga. Ko ia. Ko e fehuʻi, ʻoku aʻu ki he tola ʻe 2 miliona ʻoku vilo ʻi Tonga, mahalo pē ʻikai. Ko e hā ʻoku ʻikai ke tānaki ai e tukuhau ʻi he foʻi paʻanga ko ē ʻe 200 tupu miliona ko ē, ke tokoni ki hono totongi e moʻua ko eni? ʻA ia ko e meʻa leva ʻe fai, ko hono feingaʻi ke fakamālohia ʻa e potungāue tānaki tukuhau ʻa e kakai, tapu pē mo kinautolu ʻoku nau fai pē ʻe nautolu, ke fakatotoloʻi e meʻa kotoa pē ke tānaki e tukuhau. Pea ʻoku ou tala atu, ko e fuʻu peseti ʻe 98 e kau pisinisi Tonga ko e kau Siaina. Tānaki e peseti ʻe 98 meia nautolu he taʻu kotoa pē, te tau lava noa pē ke totongi e moʻua ko eni. ʻOku ou tui ki ai Sylvester, Mālō. pea ko e taha ia ʻo e ngaahi taumuʻa ngāue ke fakahoko ʻi loto Fale Alea. He ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻetau kiʻi tōnounou ʻi he tafaʻaki ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻE Talo, kātaki kau kiʻi ʻoatu e faingamālie ko ena, ko e hā ʻo tānaki mai mei he ngāue ʻe fai ʻe Tongatapu 7 ke tā fakafoki hotau moʻua ko eni ki Siaina. ʻIo, naʻa ku lave pē he kamata Sylvester. Ko ia. Ko e movement ko eni ʻa eni ʻoku ʻamanaki ke launch ia, ko e Envy War Movement. ʻA ia, ko e konga ia ʻo e movement ko ia, ke appeal he taimi tatau ki he kakai fakamāmani lahi. Ko ia. ʻOku haʻisia atu ko e ʻuhinga ko e moʻua ko eni. He ko hono fakatauʻatāinaʻi ko ē ʻa Tonga, pau ke kau ʻi he ʻotu muʻa ʻa hono totongi e moʻua ko eni. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻeku tui, ka lava ke work out ʻa hono teke ʻa e movement ko eni ʻe he ʻIkale Vākai, ʻe ʻi ai leva ʻa e ngaahi fōtunga ʻe kau lelei ki he fakalūkufua ko ia ʻo e anga ʻo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau fakatalanoa ki ai he efiafi ni. ʻE lava heni ke uproot, taʻaki ʻa Siaina pea mei Tonga. Kau ai ʻa hono totongi ʻa e moʻua ki Tonga. Pea he taimi tatau ke fakaʻilo ki māmani foki ʻa e fakaʻānaua ko eni, pea mo e taumuʻa tuʻuloa ko ia, ke hoko ʻa Tonga ko e ʻuluaki puleʻanga ia ʻo ʻOku puleʻanga tuʻi konisitūtone, ka ʻoku install ki ai ʻa e faka-Kalaisi. Ka ko ia ʻoku ou tui, ʻe Sylvester, ko e anga ia ʻo e fakakaukau. Pea ʻoku teketeke atu ko eni, pea ka fai fangē ʻoku ʻi ai ha monū ai. ʻOku ou tui ʻe lava ʻānoa ke lava ke totongi ai pea mo hotau moʻua ko ia ki Siaina. Ko ia pē Sylvester. Mālō ʻaupito. ʻE kau tangata, ko e kei hoko atu pē ʻa e fehuʻi ko eni, ʻe tokotaha ko eni, ʻi Siaina pē, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻingaʻia ʻa e kāinga ʻi he taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki Siaina, pea ʻoku meimei ke nofo e niʻihi he tafaʻaki ko ē hema, nofo e niʻihi he mataʻu, pea ʻoku haʻu ai e ngaahi fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi eni ʻe taha ʻoku ne tala mai. Kapau leva ko e fakakaukau ia ke tau hanga ʻo feingaʻi ha founga ke lava ʻo toʻo kinautolu pea mei Tonga, ʻe kāinga Siaina, ko e ʻuhinga eni ki he kāinga Siaina. Pea ʻoku ʻomai leva e fakakaukau, e fehuʻi ko eni e fakakaukau ʻo pehē, kapau ʻoku ou nofo au ʻi Nuʻusila ni, pea u liliu sitiseni heni, pea fāʻeleʻi ʻeku fānau nau sitiseni heni, pea fekau ʻe Nuʻusila ke u mavahe mei Nuʻusila ni, ke u foki, te u foki leva ki fē ia ko hoku fonua eni ʻoku ou nofo sitiseni ai. Ko e fehuʻi tatau pē ia ʻoku ne ʻomai, ʻe fēfē, ko e hā e meʻa te tau fai ki he toko lau afe lahi ko eni kau Siaina kuo nau ʻosi liliu sitiseni ʻi Tonga, kapau ko e palani ia ke tau toʻo kinautolu pē mei Tonga. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku fakalūkufua pē ia. ʻIo. Fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻikai ke fakaʻilongaʻi ʻa Nuʻusila ia ko e fonua ʻo e ʻaisi, ko e puleʻanga ʻo e ʻaisi, ko e ʻuhinga ko e kakai Tonga. Ko ia. Ka ʻoku fakaʻilongaʻi ʻa Tonga ia ko e puleʻanga ʻo e ʻaisi, ko e ʻuhinga ko e fou mei fē. Ko e fou ia pea mei he matakali ko eni. Hangē ko e fakatalanoa naʻe fai atu kimuʻa. ʻOku ʻiloʻi pē ʻi māmani ʻa e kakai Tonga ʻoku ueʻa honau ngaahi talēniti, hangē ko ia ko e rugby ʻi Nuʻusila. Hangē ko ia ko e ngaahi sipoti ko eni ʻo ʻAmelika ni, ko e ʻakapulu faka-ʻAmelika. Pea mo e malaʻe ko ia, pea mo honau ngaahi talēniti. Ko e fakatuʻutāmaki ko ē ʻetau fao pea mo Siaina, ko e femamiliʻaki ia ʻa e niu motuʻu pea mo e makahunu. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻa e kakai ko ē ʻoku tau feohi mo ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau hanga tautolu ʻiloʻi ko e hā ʻa e background ʻa e kakai ko ia. Ko e hā honau fakafoufounga ko ē naʻa nau haʻu ai ki Tonga. Fakatonga, fakatalanoa naʻe fai atu kimuʻa. Ko e peseti ʻe 1 ʻo ha fonua ki he peseti ʻe 10 ʻoku tō ai ʻi loto ʻa e kau talangataʻa. Ko e peseti ʻe 1 ko ē ʻo Siaina, ko e toko 14 miliona ia. Ko e peseti ʻe 10, ko e 140 miliona ia. Mei he kakai ko ē ʻo e tokolahi ʻo Siaina ko e 1.4 piliona. Ko e peseti ʻe 1 ko ē ʻi Tonga, mei he toko 1 kilu, ko e 1000. Ko e peseti ʻe 10, ko e 10,000. Ka ko hotau kiʻi tokolahi, ko e toko 1 kilu. Pea kapau leva ʻoku kei tokolahi pē peseti ʻe 1 liuliunga ʻi he 14 miliona ki hotau kiʻi tokolahi. Ko hono ʻuhinga ia ʻetau talanoaʻi ko eni, ke mataʻaki petition kātoa kitautolu, kau mai ai pea mo e kakai kotoa ʻo e ngaahi fonua muli. Ke hanga he foʻi ivi ko ia ʻo tekeʻi ʻaki ʻe Siaina pea mei Tonga, ko e hā hono ʻuhinga? He te tau build ʻetau keisi, ʻetau toʻo mai ʻa e ngaahi palopalema ko ē ʻoku hoko ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga, ka ko e ngaahi palopalema ʻa ē ʻoku ʻalu mo Siaina ʻi he ngaahi tukui fonua. ʻAki ʻenau ʻasenita fūfūnaki, ʻasenita ʻa ia ʻoku fakapulipuli. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻi ai ai ʻa e tui, ʻe lava ke poupou mai ʻa e world community fakamāmani lahi. Ke tau tuʻu fakataha, ke uproot ʻe Siaina pea mei Tonga. Ko ia pē Sylvester. Mālō ʻaupito. Ke tau, ko e, kapau te ʻi ai ha taha ha tānaki mai ʻi he konga ia. Tānaki vave pē Sylvester. ʻIo, mālō ʻaupito, Sio. Ka ʻoku ʻikai foki ke tau taumuʻa, ko e ʻuhinga, ko e hiki fakalukufua pē fuʻu toko fā fē he taimi te tau pehē ai ke fakafoki kinautolu, ko e ʻuhinga te tau lavea ai he ngaahi lao fekauʻaki mo e lao lanu fakavahaʻapuleʻanga, ē. Ko ia. Ka ʻoku ou tui lahi ki he meʻa ko eni. Ko e ʻaisi, ʻoku kei vaivai hono ngaahi tautea ko ē ʻi Tonga. Kapau ʻe maʻu ha tangata pisinisi Siaina mo ha ngaahi felāveʻi faka-Siaina, mo ha kau Siaina ʻoku nau kau hono fetuku e meʻa ko eni ki Tonga, ʻoku lava pē ʻe he konisitūtone ke ne fakataʻeʻaongaʻi ʻa e pepa nofo fonua ʻa e kalasi ko eni, he ʻoku nau maumauʻi e konisitūtone ʻa Tonga. Te u lave atu au ia ki he tafaʻaki ko eni, te tau ngāngāue māmālie pē mei ai, ʻo lava pē ʻo ʻalu hake ʻo tau tatau, pea fai, fai pē, fai pē, pea toe vaivai ange. Te u lave atu ki he tafaʻaki fakapisinisi. ʻOku ʻi ai e foʻi lao ʻoku kei moʻui pē ia ʻi he lao ʻa Tonga fakapisinisi. Ka ʻi ai ha tangata Tonga ʻoku ne ʻalu ki Tonga ko e faʻu ha pisinisi, ʻoku ʻi ai e foʻi taʻu ko e tax free, pea ʻoku ʻi ai leva mo e foʻi taʻu ko e duty free. ʻIkai ke u maʻu au pe ko e hā hono lahi ongo taʻu. Ko e foʻi laini ia ʻoku totonu ke ala mai e Puleʻanga Tonga ʻo fakamālohia e tangata pisinisi Tonga, private sector ko ē ʻa e kau Tonga, ke nau lava ke nau pisinisi, pea laka ki muʻa ʻenau pisinisi, pea te tau toki aʻu hake leva ki ha tuʻunga te tau fakafepakiʻi e kau Siaina ʻi he founga fakapisinisi fakamāmani lahi. Pea ʻi heʻene pehē leva, ʻoku totonu ke tokanga mai e puleʻanga ki he ngaahi ui tokoni ko eni meiate kimautolu, he ko e ngaahi meʻa kuo mau ʻosi sio ki ai, mau ʻosi ngāue ki ai, mau ʻosi mamata ki ai ki hono fakaʻofoʻofa, pea ʻe lava leva ʻo fakahoko ʻi Tonga, pea te tau toki lava leva ke tau ngaʻunu atu ki hono fakafepakiʻi ʻa e pisinisi ʻa e kau Siaina, mo ha toe ngaahi meʻa pē ʻoku nau hū atu ki Tonga ʻoku maumau ai ʻetau lao. Mālō ʻaupito Sylvester. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kiʻi toe fie lave atu Sylvester. Ko ia. Mahino ʻaupito ʻaupito pē ʻa e ʻū fakatalanoa ko eni ʻoku fai, ka kia au, tau hanga ʻo toʻo mai ʻa e tuʻunga ko ē ʻa e ʻohofi ʻaki ʻetau fānau ʻi hotau motu. Ka tau tui ʻa e sioʻata ko ia ʻo sio ʻaki ki hono ʻohofi ko ē ʻa e fānau ʻi he ngaahi ʻū vāhenga ʻo e ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo takitaha ai, ʻaki e faitoʻo konatapu. Fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻaupito ia ʻi Tonga. Kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo fai ha meʻa ʻi he taimi ni, fuʻu lōloa e taʻu ʻe nima mei heni, kuo kapu ʻa ʻetau fānau mo e toʻutupu ʻo Tonga kotoa. Ko ia ai ʻenau lave ʻanautolu, lavea kinautolu ʻi he ʻaisi. Pea mo e ngaahi ʻū meʻa kehe ʻa ē kuo ʻosi hoko ko ē ki Tonga. Kuo ʻosi hoko aʻu mai ki Tonga ʻa e human traffic ia. Kae tautautefito eni ki he ʻaisi, ʻoku ʻikai foki ke fai ha talanoa ia ki he ngaahi ʻū pornography ko ē ʻa ē ʻoku siakale ʻi Tonga, ʻoku ʻomi he matakali ko eni. ʻA ia, hangē ko e fakatalanoa, ʻoku tau lave pē foki ko e kau Siaina. ʻOku ʻi ai pē kakai lelei, ka ko ʻetau talanoa ko eni ki he kiʻi peseti ʻe 1 pe 10 ʻa ē ʻoku mahino ko e fuʻu kau talangataʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe kitautolu ʻo aʻu pē ki Tonga. Ko e toko fiha ʻo e peseti ʻe 1 ki he toko 10 e kau talangataʻa ko eni ʻoku nau ʻi Tonga, pe ʻoku nau fekauʻaki mo e kakai ʻo Tonga pea mei mui. Ka ko ʻeku poini ʻoku ou ʻoatu ki loto, ʻoua ʻaupito ʻaupito ke tau hanga tautolu ʻo ʻai ke fakamoemoeʻi ʻa e haʻu ko eni ʻa e kau Siaina ki Tonga. Te u tala atu moʻoni pē ʻe au ʻa hono fuʻu fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻaupito. Ko e meʻa eni ʻoku tau sio ki ai, ʻa ʻenau hū mai ko ē ʻo fakafou mai ʻi he pisinisi mo e langa ʻekonōmika. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau fuʻu loko lava ʻo sio lelei ki ai, ʻa e uesia ʻa ē ʻoku nau fai ki heʻetau fānau. Pea ko ia ʻoku ou kole atu kia kinautolu ʻa ē ʻoku nau meʻa mai he efiafi ni ki he polokalama ko eni, ko au talu mahuʻinga, ko e meʻa eni ʻoku ou tuʻu ai. ʻOku ou fakaʻamu ʻaupito, ʻaupito au ke remove ʻa e ngaahi matakali ko eni pea mei Tonga. ʻI he ngaahi ʻuhinga tautefito ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Mahino pē kiate au ʻoku ʻi ai e kakai lelei ai. Ka te nau lava pē nautolu ʻo foki pē ʻo moʻui pē ʻi honau fonua, he ko e fonua ē naʻa nau tupu pea naʻa nau fou mai mei ai. Tuku pē ʻa Tonga ki he tuʻi mo e houʻeiki mo e kakai ʻo Tonga, pea tau hanga taʻofi ʻa e ʻū palopalema ko eni. He ko e ʻū palopalema ko eni, ko ʻene tafe atu ko eni ʻana, ʻoku ʻalu ia ki he lahi, pea ʻoku toe fuʻu mātuʻaki vave ʻaupito ko e ʻuhinga ko e tekinolosia ko ē ʻo e ʻaho ni. Ko ia pē Sylvester. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻe Tala. ʻOku ou tui pē, ʻoku ʻatā pē, kau tangata, ʻoku mou pehē pē ke mou tānaki, mou toki fakaʻilonga mai pē. Ko e ʻoku pehē e fehuʻi ʻe taha ko eni. Mou kātaki muʻa ka mou talamai ange ha fonua ʻoku ʻi ai hanau faʻahinga polisī fakaʻekonōmika ʻe toe lelei ange ki Tonga ʻi Siaina ʻi heʻene tuʻu ko ē he lolotonga ni. Mālō ʻaupito Sylvester. Sylvester. ʻOku mālie ia ʻaupito e fehuʻi ko eni. ʻOku mālie ʻaupito e fehuʻi ko eni ʻoku tuku mai. Ke tala atu ha fonua ʻoku toe mahulu ange haʻane tuʻu fakaʻekonōmika ki Tonga ʻi Siaina. Ko ʻeku tali Sylvester, ko e kakai Tonga nofo muli. Ko kitautolu ko eni. Ko e Tonga pē te ne lava ʻo fakatauʻatāinaʻi ʻa Tonga mei Siaina. Fakafuofua ki he paʻanga ko eni ʻoku tau ʻosi ʻave ki Tonga he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu. Ko e taimi ko ē ʻe lava ai ʻe he puleʻanga Tonga ʻo pukepuke ʻa e foʻi paʻanga ko eni. Fakafuofua mou ʻosi fanongo pē ki he ngaahi mataʻifika. Lau 100 miliona. Kapau ʻoku pehē ʻi heʻetau kei movetevete ko eni, huanoa e taimi ko ē te tau fakataha ai, ʻo tau fāitaha ai, pea tau faʻu e foʻi palani ai, ke tau totongi hotau moʻua, ke tau langa hotau fonua. ʻOku ou tui ʻoku fanongo ʻa e kakai tokolahi ki he fakamatala ko eni ʻoku mau ʻoatu, fakataha pea mo Toketā Ofa mei Niutoni mei ʻAositelēlia. ʻA e mahuʻinga ko ē ke tau foki mai tautolu Tonga, ʻo hanga ki Tonga. Sai. Ko e fē ha fonua ʻoku toe lahi ange ʻenau tokoni ko ē ki Tonga ʻi Siaina. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u hanga ʻo tuhuʻi ʻa e fonua, pea u toe ʻoatu pē pea mo hono ʻuhinga. ʻOku tali ki ai ko ʻAmelika ni. Sai. Ko e hā ha tokoni ʻa ʻAmelika ni ʻoku fai ki Tonga? Sylvester, fakamolemole pē, ko e tama Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻa Maʻumalanga. Ko e temipale ko ena ʻoku tuʻu ko ē ʻi Tongatapu. Pea ʻoku toe langa he Siasi ʻa e temipale ʻi Vavaʻu. Ko e paʻanga ko ia, ʻoku foʻi ʻoatu pē ia ki Tonga, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe nonoʻo atu ai. No string attached. Ko e ala atu ko ē ʻa e puleʻanga ʻAmelika ko ē ki Tonga, ʻoku ʻilo lelei pē ia ʻe he kau taki. ʻOku ʻave paʻanga ki ʻAositelēlia, ʻo vahevahe atu mei ai, pea mo e ngaahi organization kehekehe pē ʻoku fakafou atu ki ai ʻAmelika ni e paʻanga. Kātoa ʻa e ngaahi tokoni ko ē ʻoku fou atu ʻi he ngaahi organization kehekehe ko eni, mei ʻAmelika ni, no string attached. ʻIkai ke ʻi ai ha haʻisia ʻe taha ʻa Tonga. Ko e foʻi meʻa pē taha ʻoku fiemaʻu mei Tonga, ko e faitotonu pē. Ko e taimi ko ē ʻe faitotonu ʻa Tonga ki he ngaahi paʻanga ko eni ʻoku tokoni atu ʻaki ʻe fonua ko eni ki Tonga, pea ʻe ava ʻa e matavai ʻo hangē ha vai fā. He ko e ʻuhinga ʻoku taʻotaʻofi ai, ko e ʻikai ke lava ko ē ke fai ʻa e ngaahi fakamatala ko ē ʻoku fiemaʻu atu ʻe he ngaahi kautaha tokoni ʻa māmani ki Tonga. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku ou lava tali e fehuʻi ki he tokotaha fehuʻi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tānaki atu he poini ko eni. Mou tali muʻa. ʻOku tatau tofu mo hoʻomou hanga ʻo langa ha fuʻu pilīsone maʻa ʻetau fānau mo ʻetau fanga makapuna, ʻa hoʻomou tali e paʻanga fakalanga fakaʻekonōmika ʻa Siaina. Te u toe hanga ʻo repeat atu ʻeku sētesi. ʻOku tatau tofu mo haʻatau langa ha fuʻu pilīsone maʻa ʻetau fānau mo ʻetau fanga makapuna, ʻa e lau ko ē ʻoku langa ʻe Siaina fakaʻekonōmika ʻa Tonga. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito Willis, naʻa ke kamata talanoa mai. ʻIo, ko e haisia ko ē ʻoku tau moʻua ki Siaina, naʻe kamata ko e 200 miliona. Kuo ʻosi 300 miliona he taimi. Naʻe kole ʻe Tonga ke toki totongi he 23. Ko e mele eni. Ko e tali ko ē ki he 23, kau accumulate pē ʻa e interest ia he māhina kotoa. Ko e, ʻa ia ko e fiemaʻu ia ke na ma talanoa mo Lavemaau, ʻa ia ko e minisitā paʻanga ia. Pea ne hanga confirm mai ʻa e meʻa ko ia. Pea u talaange ki ai, kuo mou teuteu ke totongi, ko e tali ʻa e minisitā paʻanga. ʻOku mau teuteu pē ki he ʻaho ko ē ʻoku meʻa, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai e ʻiloʻi pe ko e teuteu mei fē. ʻA ia ko e tali fakatuʻutāmaki ʻaupito ia. ʻA ia ʻoku mahino pē, ʻoku ʻikai ke teuteu. ʻA ia ko e moʻua ko ē ki Siaina. Ko e ʻuhinga ia ʻa e meʻa ko ē naʻa ku fakamatala ki ai he kamata. Fiemaʻu pē ʻe Siaina ia ke tuʻu hanau tokoni ʻi ha feituʻu. ʻOku ʻikai ko Tonga pē, ha feituʻu pē. He ʻoku nau ʻilo pē ʻe Siaina ia, your loan, you cannot pay back. Ko ʻene maʻu pē ʻū meʻa kātoa ko ia. Nau ʻave pē nautolu ki he United Nations. Pea ko e ʻave ko ia, fakataha pē, pea mo ʻenau solution ke solova meʻa ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke faingataʻa ki Siaina ia, tuku mai ʻa ha fonua makehe ʻo Tonga ke collateralize ʻaki ʻa e meʻa. Sio ko e ʻū meʻa kovi ia ʻoku fai ʻe Siaina. Ko e tokoni ko ē ʻoku fai ʻe Siaina, ʻoku ʻikai ke hangē ia ʻa e tokoni ko ē ki Tonga, ko e tokoni ko ē ki Haʻamoa, ki ʻApia. Fuʻu, he ko e, naʻe teʻeki ke ʻosi ʻa e tola fiha miliona ko ē ʻa e langa ʻenau kepitolo, ʻenau kuo hanga ʻe Siaina ia ʻo toe tali mo ʻenau toe nō, foʻi nō ʻe tolu hokohoko, ʻoku fiefia e palēmia ia. Naʻa ku maheni mo e palēmia he taimi ko ē naʻe kei minisitā paʻanga ai. Ka ʻoku fiefia ia, ko e toki ʻalu atu ʻa e tama mei ʻAmelika ni, ʻo fakaikiiki ki he palēmia. Kuo kiʻi tuʻu leva e palēmia ia ʻene petipeti ko ē ʻa Siaina. ʻA ia mahalo kiʻi maama hono ʻene fakakaukau. Sio ko e ngaahi ʻata ia ko ē ʻoku fakatuʻutāmaki, he te te ʻilo ʻe kita ʻa e sai ʻa Siaina he kamata. Ko e fai atu, fai atu ko ē ʻa e meʻa, ʻo toki mahino kia kita. Ko e fuʻu langa kātoa ko ia ia, you owe China. ʻA e meʻa ko ē ʻe fiemaʻu ʻe Siaina. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku muimui mai ʻa e moʻoni ia mei mui, kae muʻomuʻa mai foki ʻa e lole ia mo e meʻa ko ē ʻoku nau pehē ko ē ʻoku sai. Totonu pē ke tokanga ʻaupito ʻa Tonga. Foʻi meʻa ʻe taha. ʻoku toe totonu ke hanga he puleʻanga ʻo limiti ʻenau ʻave ko ē ʻenau silini ʻi Siaina. He ʻoku ʻikai ke fakahūpaʻanga ʻa Siaina ia, te u tala atu moʻoni. Ko e kau pisinisi kātoa ʻi Siaina, ʻoku ʻikai hanau pangikē ʻanautolu ʻi Tonga. Fakahū pē nautolu ʻenau seifi, pea ʻosi pē ko ia pea. Ka ʻoku ʻikai foki ke ʻi ai ha meʻa ia ke poloka ai ʻenau ʻave meʻa, ʻave paʻanga. Kae hanga ʻe Siaina ia ʻo poloka ʻa e paʻanga ko ē ʻa e kakai ko ē ʻi Siaina, ʻo ʻai ko ē ke lī mai ki muli. Sio ki he, ko e fonua kākā, mahalo ʻe fanauʻi pē nautolu mo e kākā, pea te nau mate pē nautolu he kākā. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau toe tokanga ange, ʻuhi he ʻai e meʻa ia ʻo ʻata lelei mai, ka ko mui ia ko e kiʻi fonua meʻa Tonga, ko e matengofua ʻe hanga ʻe Siaina. Ka ko e fanga kiʻi meʻa pē ʻoku ou ʻilo mei mui he meʻa. ʻOku ʻi ai pē mo ʻilo makehe ʻaku ki he totongi ko eni hotau moʻua ki Siaina. Ka ʻoku ou kei ngāue au mo e kau tama mei he feituʻu kehe. Ka ko e meʻa pē ia ʻoku ou tala atu. Do your best to block China out of Tonga. Ko e meʻa pē eni ʻe hoko. Ko e niʻihi ko ē kuo ʻosi maʻu ʻenau citizen Tonga, ʻoku taʻefakakalisitiane ke tau tuli nautolu. Ka ko hono tuli ko ē nautolu, ʻe fai ʻaki ʻa e tautea, ʻenau faihala. Ke ʻai ʻa e lao ʻi Tonga. Ko e ʻa e ngaahi heavy, ngaahi faikovi. Pea toʻo ʻenau pasipoti. Ko hono tuliʻanga pē ʻo nautolu. Kae tuku pē kakai lelei ia, he ʻoku sai pē kakai lelei. Ka manatu ko e kakai pē ʻoku lelei, ʻi he taimi pē ko ē ʻoku kutu ʻeta. Ko ʻene pē kutu ʻeta pē ia, te nau foki pē nautolu ki honau ʻulungaanga motuʻa. Ko ia pē kiʻi tokoni. Mālō ʻaupito e kau tangata, ko e vakai ki heʻetau taimi, kuo ʻosi ʻetau taimi he taimi ni. ʻOku ou tui ko e ngaahi kaveinga ko eni kuo tau talanoa mo e ngaahi fehuʻi ko eni kuo hanga he kāinga ʻo tuku mai ke tau talanoa ai, ʻoku ʻikai ke ʻosi e ngaahi fehuʻi ko eni, ʻoku ʻi ai e fehuʻi ʻoku ou loto ke fakaʻosi ʻaki ʻetau talanoa, ke ʻosi ko ia pea mou toki fakamāʻopoʻopo leva. ʻOku mou poupou nai, pe ko e hā hoʻomou vakai kapau ʻoku fiemaʻu ke fili ha kau fakafofonga mei he ngaahi vahefonua kotoa ʻi muli ni ke nau hū ki Fale Alea? ʻOku mou poupou nai ki he fakakaukau ko eni pe ʻikai? Mahalo pē Sylvester ʻoku mahino ʻaupito pē ʻa e mau tali, koeʻuhi he ʻoku lolotonga feinga atu ʻa e kau tangata nofo muli ko eni ke nau ō ʻo fakafofonga Fale Alea ʻi Tonga. Ko e fuʻu ivi lahi foki hotau kiʻi fonua ʻa e kakai ko eni ʻoku nau nofo muli. Pea ka ʻoku ʻi ai pē ko ia ha kuonga ʻoku ʻi ai ha kau fakafofonga mei he ngaahi fonua muli ki Tonga, ʻoku tau tui ko e tānaki ai pē ia ʻa e fuʻu ivi lahi ki hotau fonua. Makehe pea mei ai, ko e tama nofo muli, taʻu lahi ʻene nofo ai, ʻilo lelei he tama ko ia ʻa e ngaahi matapā ko ē ke tukituki ai maʻa e fonua. Ko e taimi ko ē ʻe haʻu ai ʻa e tama ko ē mei Tonga ke haʻu ki he fonua muli, ʻoku fakangatangata pē ʻene taukei ʻo fakatatau pea mo e faleʻi ko ē ʻoku ne maʻu. Ka ko ʻetau kiʻi lea ko ē ʻoku pehē ʻoku ʻikai ke ʻaonga heni ha tama naʻe pele, ʻoku ʻaonga pē he tama taukei. ʻOku ʻi ai ʻa e kau tangata ko eni mo e ngaahi fonua kehe pē. ʻOku ʻi ai ʻa e kau tangata mei he ngaahi fonua ko ia ʻe hoko kinautolu ko e tokoni lahi ki hotau fonua ʻoku tau mate ʻofa ai, neongo ʻetau fokotuʻa he ngaahi fonua muli. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito. ʻAumalanga. Ko e kau tangata, ʻoku ou loto pē ke ʻoatu ʻa e faingamālie ko eni ke mou fakamāʻopoʻopo mai ʻetau polokalama, pea ʻoku ou loto pē ke ʻoatu pē kiate kimoutolu ke mou fakamāʻopoʻopo mai pea toki ʻave leva ʻa e fakaʻosi kia Maʻumalanga pe ko Tēvita ke fakaʻosi ʻetau polokalama he efiafi ni, ka ʻoku ou loto pē ke ʻoatu tautefito ki heʻetau kau kanititeiti. ʻOku ou manatuʻi hake ko e toe fakatokanga mai ʻa e tokotaha ʻoku ne tala mai, naʻe komeni e tokotaha naʻa ne pehē, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he, ko e kau fakafofonga Fale Alea ʻe fiha ʻoku nau folau ki Tonga, ʻo feinga he Fale Alea pea taimi siʻi pē ʻoku nau mate nautolu ia. Ka ko e mahalo ko e ʻuhinga e tokotaha ko eni, ke make sure hoʻomou teuteu ke mou ʻalu ʻo kemipeini, ʻoku mou fai hoʻomou ngaahi sivi moʻui lelei, mo e ngaahi meʻa ko ia ke fakapapauʻi ʻoku mou moʻui lelei, naʻa mou ʻatu fepaki ʻea ʻi Tonga pea mole ha moʻui ai. Ka ʻoku ou ʻoatu ke mou fakamāʻopoʻopo mai, ʻe kau tangata, ko e ʻuhinga kae tau toki māvae he pō ni. ʻE tau kamata pē pea meia Siua, haʻu ai kia Willis, ʻalu kia Talo. Mālō ʻaupito Sylvester, ʻoku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni kuo tuku mai kiate kimautolu ke mau fakamāʻopoʻopo atu e efiafi ni ʻetau polokalama. ʻOku ʻoatu e ʻofa ki he ngaahi tokoua kae ʻumaʻā e ngaahi tuofāfine kotoa pē naʻa mou kau mai he polokalama ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou fakamāʻopoʻopo atu pē he lave ko ia ki ha toe fonua ʻoku lelei ange ʻene langa fakaʻekonōmika ki Tonga fekauʻaki mo Siaina. ʻIo, ʻoku ʻi ai. Ko e fonua ko ē ko Haʻapai 13. ʻEne langa fakaʻekonōmika he ʻoku kau ia ʻi he tuʻunga langa fakaʻekonōmika māʻolunga taha ʻo Tonga, ko e tangataʻi Tonga. Pea ko e taha eni ʻo e tangataʻi Tonga kuo foki atu ki Tonga, ko e pole ke kau he kau kanititeiti ʻo e 2021. ʻOku laveʻi foki he motuʻa ni Sylvester, Mālō. ʻa e ngaahi faingataʻa ʻo e fononga ko eni, pea hangē ko e meʻa naʻa ke laveʻi mai, ko e meʻa foki ia ʻoku tau tui ki ai. He ko e mānava moʻui, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e hā ha ngaahi meʻa ʻe hoko he taimi ʻoku mau lele atu ai ki Tonga, ko e meʻa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻEiki, ʻikai ke mau pule ki ai. Ka ko e ʻofa, mo e vilitaki, mo e pole, pea mo e ʻiloʻi pau, ko e taumuʻa ngāue ʻoku mau taumuʻa ki ai, te mau lava ʻo tokoni ai ki he kakai Tonga, ko hono ʻuhinga ia ʻemau ō atu ki Tonga. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē eni ia meiate au kiate koe Sylvester, pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai mei he ope. Ko Siua Taufa au mei Haʻapai 13. Ko e ʻuhinga ʻeku foki ki ʻapi, ko ʻeku ongoʻi kuo feʻunga ʻeku ngāue ʻi ʻAmelika ni ki heʻeku fānau, maʻu mo e kiʻi lolo ʻakau ke nau malumalu ai. Maʻu mo ʻeku meʻa fakafalemahaki. Ka u ka puke ʻi Tonga, ko ʻeku hangatonu mai pē ʻo ʻalu ki he falemahaki te u fili pe ko e hā pē faʻahinga falemahaki te u ʻalu ki ai. ʻOku ou loto fiemālie au. Ko e foki ki Tonga, pea u hoko ai pē au ko e tangata fakafofonga ki Tonga, pea u nofo ai pē au ʻo ngāueʻi mo hoku kakai ʻo Haʻapai 13, ʻa e ʻekonōmika homau vahe, pea tokoni ai ki ha niʻihi kehe, pea ʻoku ou tui ko e taumuʻa ngāue ʻa e motuʻa ni, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito ʻe Siua, te u hoko mai Willis. Fakamālō ʻaupito, Sylvester, ki he tokoni ʻoku ke fai mo hoʻo meʻangāue ʻoku fai ʻaki e pōtalanoa he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi ai haʻaku toe meʻa ʻaku. Fakamālō pē ki he ʻOtua, ʻuhi ko e faingamālie ke fai e pōtalanoa ko eni. Fakamālō foki ki he Taʻehāmai, ʻene toka mo e nofo ʻi hotau ngaahi feituʻu takitaha, ke fakamālohiʻi kitautolu ki he ngāue ʻoku fai ki ai e feinga. Ko e sai pē ʻa Tonga ia. Heʻikai ke pehē ke u ʻalu au ko ia ha fuʻu lelei te u ʻalu atu ki Tonga. Ko ʻeku ʻalu atu pē ʻaku ʻo teke pē ʻa e lelei ʻoku lolotonga ʻi Tonga ke toe sai ange. Ka ko e pehē ko ē ke u ʻalu atu mo ha lelei, ʻikai ke ʻi ai haʻaku lelei ʻaku. Ko au ia ko e mālō pē. Mahalo ko ʻetau lotu kātoa mahalo ko e Kōviti 19. Mou sai kātoa moutolu. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou fakamālō ai au, ko e ʻomai he ʻOtua ha faingamālie ke u toe fakaleleiʻi au. He kapau te u lelei, ʻe lelei e meʻa ʻoku ou fai. Ka ko e meʻa pē ia ʻoku ou fakamālō ai. ʻOku ou fakamālō ʻe moutolu kau tangata, ko e kau tangata ʻi Tonga, mateakiʻi Tonga ʻa kimoutolu, pea ʻoku ou fiefia lahi ai. Pea leveleva e malanga kae tau atu. Mālō ʻaupito, Willis, Talo. Mālō ʻaupito. Ki Tongatapu 7. ʻIkai te u lava palōmesi atu, te u lava ke fai ʻa e tokoniʻi ʻo e meʻa kotokotoa. Ka te u lava ke palōmesi atu ʻa e meʻa ko eni, te u fai ʻa hoku lelei taha. Ke tau siofaki ʻaki ko e hā ʻa e tokoni ʻa ia ʻe malava ke fakahoko ki he ngaahi fiemaʻu ʻa ia ʻo e ngaahi fāmili. Fakataha ia mo ʻetau falala ki he ʻOtua mo ʻetau kole ke ne hanga ʻo tokonia kitautolu. Ke fakahā mai mo fakafou mai ha founga ke tokoniʻi ʻaki ʻa e ngaahi fiemaʻu ia ʻe lava ke vete ʻaki e ngaahi haʻihaʻisia ʻo hotau ngaahi fāmili, ʻo hotau vāhenga. Ka ʻoku ou tui fakapapau ai, te tau lava ke fai ʻa e meʻa ʻa ia ko e mana ia ki he ngaahi fāmili ʻa ia te tau lava ke ngāue fakataha. ʻOfa atu, mālō ʻaupito maʻu faingamālie ʻi he efiafi ni, Lester, kae ʻumaʻā maʻu malanga, ʻoku ou tatau atu. Mālō ʻaupito, ʻe Talo. ʻE Tēvita, ʻoatu e faingamālie ko eni maʻau. ʻIa, taki pea moʻui mai hoʻo maika. Fakamālō ʻaupito Sylvester. Pea ʻoku ʻoatu e houngaʻia moʻoni ki he Tonga kotoa ʻoku mou fanongoa ʻa e polokalama ʻi Kale Vakai he ngaluʻea ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ʻoatu ai e fakamolemole kiate kimoutolu kapau ʻoku ʻi ai ha fōtunga e polokalama ni ʻoku tau fekau halaʻaki kehekehe ai. Ko hono ʻuhinga pē ko e anga ʻetau ngaahi fakaʻuta pea mo ʻetau fakafuofua mo ʻetau ngaahi tui. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e polokalama ni ke tau mākehekehe ai. ʻOku mau fiefia pē he faingamālie ke mau hanga ʻo fakahā atu kiate kimoutolu ʻa e meʻa ʻoku mau lava ʻo vakai ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku mau malava ʻe mautolu ʻo sio ki he meʻa kotoa pē ʻi he tuʻunga haohaoa ko e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku mau lava pē ke fiefia ke fai homau lelei taha ʻi hono fakahā atu ʻa e loto mo e fietokoni ʻoku maʻu he kau tangata ko eni kae ʻumaʻā ʻa e netueka ʻi Kale Vakai ʻo fekauʻaki mo hotau kiʻi fonua ʻi Tonga. Pea ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fakafōtunga ʻemau polokalama he efiafi ni, ʻoku ʻikai ke tō lelei ki hoʻomou meʻa, mou fakamolemole. ʻOku ʻikai ke tuku ha lelei fai nounou. Ko e lelei taha pē ia mo e fakatauange ʻe hoko e kiʻi vahevahe ʻoku fai he efiafi ni ke fai ai ha femahinoʻaki ki he tuʻunga ʻoku fai ai e lele atu mo e fakakaukauʻi ʻo e kahaʻu. Fakatauange pē heʻikai ke hoko ʻa e lele mei muli ko ha faʻahinga fakatātā ia, pe ko ha faʻahinga vali ia, ke ne hanga ʻo fakapuliʻi homau Tonga, ʻo hangē pē ko homou Tonga. Fakatauange pē ke ʻoua naʻa mau hoko ko ha muli ʻi he felelei atu ko e feinga tokoni ki hotau fonua. Ka mau fakamālō atu ʻi hoʻomou fie fanongoa kimautolu, pea mau fakatauange ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe matafi atu hotau kehekehe. Ka ko e meʻa ko ē ke faifai ange pea hoko hatau mākehekehe, ʻOku ou tui ko e talanoa ia, heʻikai pē ke hoko ia ʻi hotau vā. Ko kitautolu ko e kakai Tonga, ko ʻetau fakaʻamu ke hiki hotau fonua ko Tonga, pea ke tau laukauʻaki ʻa ʻetau ʻotua mo Tonga ko e tofiʻa. Fakamālō atu Sylvester, he faingamālie ʻo e polokalama he efiafi ko eni. Leveleva e kau tau atu. Mālō ʻaupito, Tēvita. Te u ʻoange e faingamālie ko eni kia Maʻumalanga ke ke fakakakato mai ʻetau polokalama. Fakamālō atu ʻaupito ʻaupito, Sylvester Tonga, ki he letiō pea mo e meʻangāue, talamonū atu ki he ngāue ʻoku fai, tāpuekina koe pea mo e fāmili. Pea foki ke fakamālō kia Tēvita Ngaloafētoa, fakakaukau maʻa talo mahuʻinga. Pea kia Siua Taufa, pea foki kia Uilisi ʻUnga. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ʻoatu e pōpoaki pea mei he Haʻunga Fīnau Kioa, kae ʻumaʻā Toketā ʻOfa mo Niuetolu. Kae pehē kia Sione Sitake ki Haʻapai 12. Ko e siʻi kau fakafofonga eni ʻoku nau fakaʻamu ke nau lele atu ʻo fakafofongaʻi honau ngaahi vāhenga fakataha mo kimautolu fōtua e fonua muli ni. ʻOku mau ʻamanaki pē te mou talitali kinautolu ʻi ha fakakaukau ke mou mamata tonu ʻi he ngaahi lelei ʻe ʻoatu ʻe he kau tangata ni mei he ngaahi fonua muli ni. ʻIa Sione Sitake mei Nuʻusila, kae ʻumaʻā Toketā ʻOfa Niuetolu pea mei ʻAositelēlia, pea foki kia Talo Mahuʻinga mo Siua Taufa, pea mo Uilisi ʻUnga kae ʻumaʻā Haʻunga Fīnau Kioa ki Vavaʻu. Kātoa, kātoa ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku mau fokotuʻutuʻu ko eni, ʻo fakamāʻopoʻopo ki he meʻa pē taha. Neongo ʻemau fōtua e ngaahi fonua muli ni, hangē ko e talanoa ʻoku fai ʻe he kau tangata, ʻoku mau mate ʻofa atu ki ʻapi. Pea ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku mau fakaʻamu ke mau tokoni atu ki ʻapi, ʻoku tānaki homau ivi mo homau mālohi ke fou atu pea mo e kau tangata ni. Pea ko e ngaahi lelei ʻoku mau talanoa atu ki ai, ʻoku ʻikai ko ha kemipeini Fale Alea pē. Pe ʻe lava, pe ʻe tō ʻa e kau tangata ni mei he ngaahi vāhenga, ʻoku ʻikai ko e meʻa fua ia ke ne taʻofi, pe ke ne fakahoko ʻa e ngaahi fakakaukau ke fai e tokoni ki ʻapi. Ko e tokoni ia ki ʻapi, ʻoku unconditional pē ia. ʻOku fai pē ia ʻo ʻikai toe ʻi ai ha makatuʻunga ia. Ko e ʻuhinga ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ʻofa atu. Pea ʻoku mau ʻofa atu ki he Tonga kotokotoa pē. Tautautefito ki he taʻokete mei he polokalama ʻa e Hopo e Laʻā he tuʻuapō. ʻOfa atu ʻaupito ʻaupito. Ko e ngāue ʻoku tau fai, ko e feinga kotoa pē ke langa hake ʻa Tonga. Pea ka ʻi ai ha langa hake ke māʻolunga taha, ke ʻinasi ai hotau fonua, ko e toe feinga pē ke maʻanu he loto e Tonga ʻa e ʻOtua naʻe fai hono momoi kitautolu ʻe he ʻuluaki fā. Pea ʻoku moʻoni e taʻanga naʻe talanoa ki ai ʻa Siua Taufa. Fai lā e Lomipeau, taumuʻa ki loto Neiafu. Ke manatua he Tonga kotokotoa pē, ko e ʻOtua mo kita. ʻA ia ʻoku fakafofongaʻi he Tonga ʻa e hingoa ʻo e tangata mo e fefine Tonga kotokotoa pē. Ko e mataʻikoloa ia ʻa kita. Pea he tau tauhi ia, he tau tui, ko e konisitūtone ʻo e puleʻanga tuʻi, ko e konisitūtone ʻoku faka-Kalaisi. Pea ko e kātoa e ngaahi fokotuʻutuʻu maʻa e fonua ki he kahaʻu, ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku kau ai e ʻOtua, kae tolonga, pea taʻengata ʻa e ngaahi lelei ko ia. ʻOfa lahi atu ʻaupito ʻaupito. Mālō ʻetau kei kau ʻi heʻetau polokalama. Tauange pē ke tāpuekina kimoutolu ʻi he ngaahi feinga kotokotoa pē. Pehē ʻa e fakamālō atu, pea mo e ʻofa lahi atu, pea mei he netiueka ʻIkale Vākai ʻa e ʻUnivēsi, leveleva e malanga kae tau atu. Ko e ngata ia hoʻomou polokalama, pea mo e ʻIkale Vakai ki he efiafi ni. Fakatauange pē kāinga naʻe ongo lelei atu ʻa e fakatalanoa mei he kau kanititeiti kuo nau pole ki Fale Alea. Talo Mahuʻinga ki Tongatapu 7, Sio Taufa ki Haʻapai 13, Willis ʻUnga ki Vavaʻu 14, mo kinautolu ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha atu ʻi he efiafi ni. Neongo pe ko e hā hotau kehekehe, fakasōsiale, fakapolitikale, ka ʻi he fakaʻosinga e ʻaho, ko e kau Tonga pē kitautolu, ʻoku tau mamahiʻi hotau tuʻi mo hotau fonua. Mou toe meʻa mai pē he efiafi Pulelulu uike kahaʻu, ko au Sylvester Tonga, pea mei he Vipon Media, ka mou poʻuli ā.